Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 12 or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus 57 315 784 3973. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Loto loto loto. that you wanna. Multi X Lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bonga online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba kambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credit. Esta gente de MEP aumentaban una cosa pero le quejían y le quitaban. Entonces, ¿a qué llegaba? A nada, porque no hacen nada con, con aumentar y por otro lado te lo sacan. Kada dia kos ta bira mas karu. I ya, i e plaka un tei na un ta meskó. Lo que queda, eso yo compro de comida, lo que me queda, ciento y pico, ¿qué son ciento y pico de florines aquí en Aruba? Mi tabata frega masha poko, mi tabata reta di e penshon ku mi tabata hayando, pero dor ku e penshon a a subi. 250 florin is a lot, it's like a dream come true, it's a blessing, yeah it help a lot. Un alivio muy grande porque nos favoreció mucho, porque estábamos muy, muy medidos, muy bajito. Se pagan los servicios, se compra la comidita y se vive. E ta yuda hopi pa kubri gastu, pasobra promé e penshon a kai ainda ta yega, pero ta bin 250 mas segun Mike spera ku nos gosa di dje. So ami ke biba 30 aña mi a gosa di tur. Ta nos ta kontento kuné. El a kòrda riba nos penshonadonan, e no ta lubidá nan. Danki na Mike. Sí, danki Mike Eman. Y todo el tiempo lo hemos reconocido que con él hay un cambio. Couldn't expect better. Nos ta e pa pueblo. The Real Deal! The Real Battle Edition! Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Do It Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15,000 florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta habri for di diesunor y cos ta ranca sali diesdosor en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, crioyo outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman. Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver Verniman ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa kaba di amenisá e kos, e loko, loko, loko drivernan pa lokual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista, anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Djasabra awo dia dieseis di augustus, e ultimo weekend prome ku skol kuminsá. Office System lo ta speshalmente habrí di dies or di mainta te ku dos or di merdia, ku Back to School Special Offer. Pasa i buska loke bo mester p'e aña eskolar nobo, di gum, patlood, pen, agenda, rugtas, te ku lèsenar i stulnan di sit on dis. Tambe tin skolpakètnan kompleto. I no lubidá, djasabra awo, dieseis di augustus, e ultimo weekend prome ku skol kuminsá. Office System lo ta speshalmente habrí di dies or di mainta te ku dos or di merdia. Shona felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. P'e dia di awe un otro dia felis y contento, djaranson, dia di tur curason. Bon apetit si bo ta bai come bon probecho, si bo ta buscando algo di come, mi kier acorda bo den momentonan aki cu Gloria ta warda riba bo. Gloria tin PF Chang, Gloria tin tambe, si bo ta desea, na Gloria bo ta haya tambe Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Starbucks tambe ta den, men ey bou dje dak ey bo ta haya tur cos. Tambe tin. Stay and play pa muchanan hunga, bai mira pelicula tambe, aki rato mi ta bisa bo ki pelicula tin, the movies ta on cu e peliculanan nobo. Asina ta pasa ratonan dushi den e temporada di vakansi na Gloria cu ta warda bo awor aki tambe pa bo bai come na PF Chang of Olive Garden. Em, awe djaranson tambe mi kier a bisa bo cu Ritz ta warda bo. Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz ta Bubali. Tegenover di Cheng pa boy kaminda ei, anto tambe riba Edgy Smith Boulevard. Mainta kaba di pastechi i otro desayunonan ku bo ta deseá i durante dia tambe, awor merdia, nan tin un lunch special, nan tin un almuerso ku nan ta prepará pa bo saboriá. I despues tambe tin otro specialnan tambe durante siman, nan tin specialnan di siman tambe aya na Ritz. Pasa awor aki buska bo special. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, triple, double crunch wrap, tur bo por haya awor aki na un dje Taco Bellnan. Taco Bell bo ta haye aya na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte, riba Sasaki y tambe na Noord. Pasa bishita nan un rato na Taco Bell cu ta warda bo. Taco Bell. Aruba tambe corda riba Red Fish. Red Fish tin bon pisca awor aki. Pisca, mochi di pisca, filet di pisca, calco crioyo bon prepara. Tambe bo ta haya cabaron cu su batata cu su coleslaw. Pisca cora hente hasa den bo tayo. Bin, bin come un rato na Red Fish. Bin come un bon sopi tambe, bebe un bon sopi. E ta keda net ariba Sasaki, Orange Plaza, numero di telefon dos ocho sero, sesenta i seis, sesenta i seis. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket. Bo tin gana di come cuminda y bo tin djesun florin cu cincuenta cent, bo ta yui cuminda ta warda riba bo na Aroneis Food Express. Bishita nan un rato. Tambe Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso, pasa Wendy's, pan cu kroket cu malta. Tambe bo ta haya fo'i tren pan bo desayuno, come den Wendy's of drive-thru. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kier invita bo pasa Kowloon un rato. Bin come awoki den nos dining room. Bin, sinta come trankil. Ta 50 aña, sinku dekada di celebracion. Ta e restaurant di Neto. Ha? Neto den feliz memoria. Awoki su yunan ta manehe tremendo cuminda, fried rice. Tur ta warda bo aya na Kowloon Restaurant. E fried rice, e chicken a la parrilla, steak a la parrilla, roast chicken Chinese style y hopi tipo cuminda mas cu nos tin pa abo saborea na Kowloon Restaurant. 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport. Nan tin special awor aki. No solamente special pero tambe na The Grand Fish bo por haya e menu tambe cu bo por saborea bo cuminda. Pidi bo appetizer tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo tin gana di come un sop, diferente tipo di pan cu ta worde horna den Subway mes. Salada y tambe bo ta haya bo bo wrap. Tur prepara na Subway. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Eat fresh, eat healthy. Café Marilí, Pesto Bar Rubiano. Bo sa ora bo ta pasa Santana nan di playa, bo yega e prome rotonde. Awel, bo ta pasa e rotonde y na bo man drechi, bo ta haya Café Marilí, cu tin e stobá Arubiano pa bo saborea. Marina Pirata pronto ta habri bek pa bo sinta riba e pier rondoná di piská pa bo saboreá bon seafood. Aruba su loteria ta keda parti plaka, loto di dia, jackpot ta pará na 51 mil florin, loto 5, 380 mil, mini mega plus 675 mil. Esei ta ku Aruba su loteria. Hunga e wega di katochi i lucky tri. Dale wegi Multi-X ariba e weganan aki i bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe mi kier rekordá bo ku bo por hunga bo Instacash na bo rebendedó preferí, e mashin mes ta saka ganadó, bo no mester warda sorteo anochi. Marichi Printing, bo ke print shirt? Nos tin e shirtnan pa bo e shirtnan pa bo. Nos tin tur size, tur kolor. Size ku bo ke i di mes e kantidat ku bo ke. 586 8989 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing ku ta warda riba bo awor aki. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri ocho or di mainta ku un tremendo desayuno, kofi, te. I tambe, na bo merdia, nan ta prepará un almuerso. Bo tin gana di kome, bo ta den Piedra Plat, bo ke saboriá un bon kuminda, mi ta invitá bo bin serka nos na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat, ku ta habrí te ku seis or dja tardi, pa bo pasa bebe bo kòfi, kome un pida bolo i a bo merdia bo lunch tambe t'ei i mainta trempan e desayuno bon prepará pa bo saboriá. Hardcore Fitness Center, Ehersisio ta importante, cardio, train bo pia, train bo brasa, Tur esei ta parti di loke bo por hasi na Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Sí, djadumingo sinkor di atardi na bo kas sintá, den bo outo, na trabou, hunga bo bingo trankil, sinkor di atardi. Tambe tur djaweps, shetor di anochi tin wegi bingo i esaki ta digital, via bo telefon bo ta hunga bo wegi bingo. Serbes Balashi, Aruba su serbes, e tapa korá, ta nos serbes nashonal, Serbes Balashi. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento, ta di Pringles. Diferente smak nobo, awor riba merkado. Sabori'é. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta e Dog Chow pa e kachó ku èkstra sabor. Sabornan nobo di Dog Chow. Kòrda riba e freskis ku ta e kuminda pa e pushi tambe. Prolift, Bo ta buskando forklifter ku ta kore riba gas, gasolin, diesel, electric òf tambe pallet jack? Bin na nos showroom. Den mesun edifisio di bowling, einan nos ta situá. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Bo por hasi bo tèstnan pa bo chèk bo kolesteròl pa prevení malesanan di kurason, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Si abo ta Sakando permiso pa bo empleadonan, laga nan bai hasi tur nan tèstnan tambe na Laboratorio Familiar. 583 14 15 pa kualke informashon ku bo ke sa. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen tin ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta Molen. Food Fed i Birkenstock ta warda bo pasobra. Nan tin e sandalianan ku bo ta buskando. Sí, buskando e sandalianan, bai e Foot Feti Birkenstock, LG Smith Boulevard, kolekshon nobo yega di Finn Comfort, di Birkenstock, sapato, slof, sandalia, Yega serka nos, nos ta midi bo pia i nos ta yuda bo. Tambe mi kier rekorda bo ku na Backstage Salon nos ta kla pa yuda bo ku e manicure i bo pedicure, ku ta masha importante tambe. Manicure, pedicure, masha importante pa bo masashi pia, bo huñanan di man, huña di pia, tur esei nos por yuda bo ku nele. Aruba, kòrda ariba. Cool Squad keda na San Nicolas. Bo ta buscando airco nobo? Cool Squad tine pa bo. School Special nan tin awor aki. School Special. Bo sa cuanto costa e airco? 549 florin. Ningun caminda bo ta haya airco pa e prijs aki. 549 florin bo ta haya bo airco nobo nobo di Cool Squad na San Nicolas. Pasa busca di bo y cu 25 florin nos ta bay hiba e airco caminda cu abo ta. Mescos mi kier a bisa bo tambe cu mi kier acorda bo ariba e special cu tin awor aki di Ecotec. Awor aki bo por haci bo cura limpi y nos tin awor aki haci rond di cas limpi. E ta pa bakinan pa grofvuil, kashi, korchon, mesa, stul, frishider, stof, etc. Imaginá bo, nan pone un bon prijs awor aki, tres shen binti sinku pa un di dies yarda, kuater shen binti sinku pa esun di diesinku i binti yarda ta bai na sinku shen binti sinku. Awor mi a bai nan, mi a yama mi amigu Julio i mi a bai paka di mi na Tanki Flip, kuater shen binti sinku el pa e weekend aki tin akshon di limpiesa. Bo mes sa, manera mester ta. Benta bo yerba, tur loke ta palo, tur kos, benta nan eden i hasi bo kura limpi. Kòrda bon ku Airtec tin un seminario di marka renombrá Midea. E ta kompletamente gratis pa tékniko i no tékniko. E ta djamars 26 di ougùstùs pa shete or di anochi na API. E tema ta Lo ultimo di split unit i tambe e gas R 32. I bo por inscribi di biaha na Airtec pa bo no keda afo, 583 9944 of via WhatsApp 592 25 40 e number di telefon. La Moderna ta pa cusi pueblo, nan tin paña pa henter famia. E muchanan cu ta bay scol mester bisti jeans di calidad. Jeans bon, kets, meya. Nos tin tur paña pa e muchanan bai skol i adekuadamente. Tambe nos ta bende flus pa mucha i flus pa adulto. Nos tin shimis pa mucha, blusa pa mucha, mucha muhé, ke men muchanan. I tambe pa e adulto di mes. Asina ta, pasa bishita nos na La Moderna, laga nos bisti bo manera mester ta. I unda? Esei ta na La Moderna e pakus de pueblo di Aruba. Tambe, kordando bo ariba Do It Center i Super Do It Center. Tur material pa instalashon di koriente nos tine pa bo na Do It Center i Super Do It Center. Bo mester di palo, plywood rand kora, plywood marin, tambe biga, lata etc. Pasa un ratu, nos ta warda bo. Na unda? Na Do It Center i Super Do It Center. Kaminda na Super Do It Center bo por shop tur kos ku bo mester pa bo kas. Fruta, berdura, karni etc. Tambe na Super Do It Center tin un sekshon di paña. Bo ta drenta na bo man drechi tin un lugá kaminda ta bende un área un sekshon di paña. Wington Home Center ta muebla bo kas kompleto. Sí, nan tin muebles, nan tin sèt di sala, sèt di sèt di komedó, sofá, mesa pa pone den sala, kashi pa pone den sala, kashi pa kushina. Nan ta bende bar di kwartstone, marmer òf granit. Pasa un ratu, nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko. Sin interes, lay away plan, un prijs sustin. Esei bo ta haye na Wingtun Home Center. Tambe, tur tipo di weya pa kushta tur tipo di kuminda, tur tipo di tayo, tur tipo di baki pa warda kuminda, kamanan di tur style. Pasa na Wingtun. Nos ta warda bo awe na Wingtun Home Center. Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Tambe, candle oil, miho azeta, butter kora, Tapa preto, Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbi pueblo di Aruba. Wega di catochi, dos, tres, cuater cifra, premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas, wanneer bo bisa bo, bo ta yena Ecotec. Tambe Autocar tin autonan nobo nobo pa bo. Autonan electrico, autonan di gasolin, autonan diesel. SUV y tur tipo di auto nos tene pa bo na All To Car. Pasa bishita nos, nos ta warda bo y nos ta cera e deal mesora. Campeon t'ey! Campeon tin poco bisca fresco pa bo, tende? Si bo tin saboria algo di champou, bo yega trempan bo ta haya champou, bo yega trempan bo ta haya champou. Bo ke pargo? Bai buska bo pargo tambe na Kampion. Pargo, piská kòrá, kòrtá na mochi fresko fresko. Tambe bo ta haya mochi di brazí, brazí kòrtá na mochi, bo ta haya filete di piská shon. Filete, nada na di weso, puru filete. Na Kampion bo ta haya tambe, si bo ta deseá, buni pa bo bai piska, lamá ta kai siman aki, bo mester bo buni, bai Kampion buska bo bunito pa bo piska. Tambe na Kampion bo por haya kabes ku wan stek, bo prepará un bon sòpi i nos tin e piská kòrá di plato. Pasa Kampion, Kampion ta warda bo i bo ta haya siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, bo ta haya pan dushi, kònkòmber, mainta tren pan ora bo yega Kampion bo ta haya pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco i iced tea. No lubidá riba e frio, frio sabroso! Na Kampion bo ta haye e frionan ta bai bani pan kayente, buska di bo tambe na Kampion. Smart System Security, e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi, bo ta haye na Smart Systems. Nan tin tambe smoke detector. Bo bida no tin prijs. Ke men pone un smoke detector den sistema di alarma di Smart Systems i na momento ku algo mester pasa, Dios laga nunca, e alarma aki ta activa i ta lanta bo for di soño. 588 4259 Ta e number di telefon. Island Finance tambe ta ei pa bo. Bo mester un préstamo? Island Finance ta yuda bo pa bo asina bo kabi kumpra e materialnan ku bo tin mester pa e aña eskolar nobo. OxyPlus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida ku un par di aña mas. Esei ta OxyPlus. Kontrolá bo preshon, kontrolá bo suku, bo kolesteròl, tur esei ta keda bou di kontrol danki na OxyPlus ku ta e e pildo ku ta yuda hopi hende ku tin sin un òf otro komplikashon ku nan salud. Na botica servicio bo ta haye. Kooiman, tende, bo mester material pa bo cas, pa bo caba di arma bo cas paden y pafo, no ta problema. Pasa Kooiman, bo ke haci un cambio den bo baño, bo ke traha un baño nobo, nos tin modelonan di baño y tur loke bo mester pa bo traha bo baño nobo. Bo ke traha un hardin, nos tin tur e materialnan pa bo tin un garden nechi. Pasa, Kooiman ta warda ariba abo awe. Kooiman t'ey, sheto di mainta pa sheto di anochi. E restaurantnan di Wine and Dine. Ke pasa? Ta warda bo aki den Wilhelminastraat, Surfside Beach Bar, pa bou di kura di airport. Café de Plaza tambe t'ei. Kòrda riba e Restaurant Week di Wine and Dine ku su restaurantnan. Tambe Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur ta warda riba bo. Mas pa bou, den e área di Lamá, Hadi Kurari i tambe Mumba ta warda riba abo awe. Nos t'ei pa sirbi bo. Airtec, tende, Airtec tambe ta ei pa bo, kòrda bon, Airtec tin airco nobo ku a yega i bo tin ku probechá di e specialnan ku Airtec tin pa e komunidat di Aruba. Buska bo airco nobo na Airtec. Airtec semper tin special pa bo haya bo airco i nos ta deliver e airco pa bo tambe si tin mester. Apex Barcadera, bo mester di cement fresco empaketá na Aruba pa bo trabou di construction, bai buska bo cement di Apex. Tambe Bo ta haya blòki, pavers, santo, klinkers, tur esei nos tin pa bo na Apex. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i bode. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Yama nos awe, laga nos mira bo bode i bo kurir pa bo kompania. Blossoms Restaurant, Sabroso, Comindanan dushi prepara bo dilanti, nada mas dushi cu sinti nan dia bo purba e mesa di tempiñaki. Un biaha, kere mi lo bo bay bek bay come na Blossoms trobe. Y nan tin e mesanan tambe caminda nan ta cushina den nan cushina y ben trece cuminda na bo mesa pa bo. Blossoms Restaurant ta habri 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama A to Z awe, 741 4810 i mesora nan ta bin atendé bo ku bo problema di dak i asta nan ta hasi trabou di construction, basha flur, lanta muraya, hasi beibou, etc. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, bin serka nos na Atco Heavy Equipment, laga nos handle e trabou pa bo. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina, pero tambe pa tur cos cu bo tin mester p'e aña escolar nobo. Bo mester di pen, diferente color, catabelletjes, agenda, material, tas cu material den dje caba, grab and go. Tur esey nos tin pa bo na Office Systems pa asina bo aña escolar ta completo como studiante y como educador. Bay pasa esaki nan den Frankrijkstraat, nan ta habri tambe. Djasabra awo dies or pa dos or. Djasabra dies or pa dos or pa bo kumpra loke bo mester p'e aña escolar nobo. Na Djiko. Na Djiko ta sigura bo vehículo, bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y tambe seguro di biahe. Mas importante, na Djiko tin tur e seguronan aki y nan por bende pa bo den un pakete completo. CarQuest, bo ta buscando cos pa laba auto, pa laga bo auto shine? Pa ti pa pa spuit riba bo tairanan riba e dashboard, tapijt pa auto, wiper, taira, verf pa auto, azeta, oil filter, tapa di wiel, pasa serka nos na CarQuest na Piedra Plat. Nos tin tur loke bo mester. Bo tin un vehíkulo ku no ta kore pasobra bo falta piesa, nos ta order e piesa pa bo tambe. Fast Ticketing Branch, Abo ta bai biaha, bo mester un ticket, bo kier pa, bo no kier hacié online, awel e ora ta problema. Fast Ticket den branch ta yuda bo cu e ticket aki na nan oficina pariba di Wendy's Boulevard. Eynan e ta situa y nan ta cla pa atende cu e ticket cu abo mester. Yama nan pa mas informacion na 583 5353. Ecogas ta keda na Tanki Flip y patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. Bo mester un boti gas? Bai seka nan. Bo mester paga baki di Ecotec, bai einan tambe na Tanki Flip y pariba na San Nicolas. Servicio completo nan tin pa bo y esun di gas bo ta paga na bentana y nos ta saka e boter bashi y pone e boter yen. Bo no mester di bafi auto. Paga na bentana e resto nos mes ta handle tambe. Y manera bo bisa bo campeon ta warda bo pasa bishita nan un rato. Pasobra nan tin e pisca ta warda bo. Te cu tres or nan ta ey pa bo. Laga nos cuminsa cu algun informacion pa e comunidad di Aruba. E prome informe cu mi kier a trece pa e comunidad di Aruba awe ta un caso lamentabel cu a sucede ayera. Caminda un homber naci den october diesnuebe setenta i un, apenas 53 aña ta perde su bida na pia di trabou. Ta trata aki di Sigmund Volk. Sigmund Volk ta un persona cu ta naci na Corsou, tabata trahando y nan tabata bahando un vloer di beton. E persona ki ta traha cu e compania cu ta handle cu e structura di hero. Tur e beamnan aki, e structura di hero, cu esey ta traha. Anto nan tabata bahando e vloer aki ariba e beamnan y algo bay robes cu e beton aki, e vloer di beton a cay ariba Sigmund Volk y mat'é mesora. El a fayecé mesora. Slanan cu el a haya no a yuda p'e sobreviví y mesora bati alarma. Paramédiconan di ambulans a presentá na e sitio y asina nan a atendé cu e situacion pero no por haci nada mas pa e víctima cu Ya e momento ei no tabata duna señal di bida. E ta nací na Kòrsou, manera mi a bisa bo, di 53 aña. E ta un persona ku ta gusta piska den su hòbi, su hòbi ta piska tambe. E ta un amigu di un otro amigu piskadó di nos tambe, Lucien. So e ta un dje persona. Na momento ku mi a menshoná den e live ku ta trata aki di un persona nací na Kòrsou i ku ta traha den e área di struktura di hero ku ta wòrdu armá, mi amigu Lucien a yama mi di ku mi E bo sa su fam, pasobra e sa ku su amigu piskadó ku ta piska huntu kuné, i ayera ainda nan tabata kòmbersá i despues trabou nan mester a topa pa skama poko piská ku nan a piska pa entregá hende, imaginá bo. I despues mi a buska e nòmber eksakto, mi a bis'é i ora ei nan por a sa ku su amigu a bai sosegá. Esta e saki a kai e bim òf e. E vloer di beton ku ta wòrdu poní riba e beamnan a kai. Nan ta bisa ku nan a bis'é hala dje bou, pero mi no sa kiko bai robes i esaki a kai riba dje ku konsekuensia fatal. A kuminsá un investigashon mesora. Por a mira diferente persona di strandpolitie i tambe por a mira e hefe ku ta enkargá na Noord ku ta Pearl Charles. Meneer De Meij tambe ku ta e alto inspektor a presentá tambe. Alde Cruz, ku tambe ta alto inspektor tur a presentá, e alto komisario di polis tambe a presentá na e sitio, esta señor Ramon Arnhem i tambe dòkter a bin tambe pa konstatá morto. Un sla duro pa famia, esei e ta ta i den nòmber di Headlines Group, 24 ora dòt kòm, Trempan i tambe Enfoke nos ta manda palabranan di hopi forsa na famianan di Sigmund van der Sigmund Volk ku a wòrdu ranká den un forma inesperá for di e mundu aki den un aksidente na pia di trabou. Ta atendiendo ku e asuntu di seguro, esaki ta un kos ku ya DTI mes mi investigá. DTI tambe tur hende a wòrdu yamá, tur a wòrdu yamá pa presentá na e sitio. Un situashon hopi fastioso. Mi ta bisa ke e no ta un kos ku nos no ke pa pasa, pero Accidentenan por pasa y triste ta cu awor aki familia ta den un dolor na momento cu nan ser keri ya caba casi ora bay cas no Patrick? Sí, ta. Pasobra ta casi cuator ya momento ey casi tur hende a Mala caba bay cas. suerte me bo tin ruman. Sí, hopi mala suerte. Net abo ta pasando bou di e. Poniendo por ta e ultimo plachi p'e dia no. E betonmat, ta betonmat a cay y a cay riba dje, riba su cabes etcetera y e consecuencia manera a resulta fatal lamentablemente. Awor ki mester basa un investigacion di parti DTI etcetera pa mira si ta algo por a evita of si ta un desgracia manera spita bisa un accidente un incidente la pasa un momento y no por yuda pero pa ley e no mester pasa asi. E seguro ya caba a papia cu esnan envolvi, doñonan tur cos tin seguro etcetera y nan ta bezig na momentonan aki pa wak te con leu por yega y con por compensa. E no lo kalba e doló, pero kon por kompensá e famianan ku e seguro ku e persona aki tin? Mi no sa si tin yu, mi tin ku chèk si tin yu si òf no, pero si tin yu, at least nan haya algu pa por tin ku e kome despues di aksidente fatal ku nan ser kerí a a haya su mes aden i ku el a fayesé. So na playa tin un problema hopi serio, kaminda. Den playa, mi a bis'é mas ku un biaha, chòlnan ta doño. Nan ta kibra outo konstantemente. Tur mainta òf asta den dia i den mardugá, kiben no tin ora. Ladron ta bintikuater shete aktivo i nan ta kibrando diferente outo den playa. Esaki ta un di e outonan, un V-wagen, esaki ta pa kono esaki ta un V-wagen, un turista, pero no ta turista so. Lokalnan tambe ta pasa nan den problema. Esaki ta pariba di ex Ministerio Publico, imagina bo. Probablemente turista ke den Renaissance, no? Esei mi ta kere. Un V-wagen, ku ta 4792, algo asina. Anto e auto ki ta para einan, bo ta wak ainda tin e marka di Ministerio Publico boni einan. Den pasado tabata Banco Central, despues a bira Ministerio Publico y awor ke ta birando un Studentenflat. Studentenflat, si. FCCA. Di FCCA, korekto. Y un situacion kaminda ku e autonan kita wòrdu kibrá, meskos ku e V-wagen ta wòrdu kibrá, otro autonan tambe. Pero esaki ta un problema ku a bai for di man y ku den gobernashon anterior nan no hasi nada pa e problema di adiktonan riba kaya ku no ke buska un bida pa drecha nan bida tampoko. I esaki ta loke nos tin ku keda biba kuné konstantemente. Esaki ta un turista ku awe mainta ora e lanta lo haya su outo destruí i mi no sa kiko ta tin den outo, kiko el a pèrdè. Nos kolega Kevin Valderrama despues a bai tambe, nan no e no a topa ku e turista, pero esaki ta e situashon ku tin den pleno sentro di siudat ku e asuntu di e adiktonan ku ta kibrando tur kos, outonan kasi tur anochi den playa i ta nan nan ta doño di kaya manera nan ta bisa. Pero bon kaba zen, bak bisa ori den e gobierno anterior no hasi nada. No, awor ke sordando Awor, awor, hey, maar, oh, elogia Dowers anto critica Rocco Chong. Awor ke Dowers a mando y tres luna pasa, shen dia pasa, nos ta bayendo pa dos shen dia, problema di adicto ta ke tu bay. Ke men, ta yega un momento, un gobierno nobo, bon bini. Nan a hereda un desastre ku maneho di chòlernan den playa, anto Pero bay regle awor. Bay regle. Esaki ta bo kuki, bo kere bira ministro? Den pasado, bo tabata bisa nan flat, si bo no ta bay drecha na bon, bo drecha na malo. Awel. Ami ta testigo. Saka bo Dakota awor, Dowers. Saka bo Dakota y pone ordo manera Bo campaña tabata bisa duro cu Dowers, awel, mi ta corda. No bira slap. No bira moli moli. Pasobra nos no conoce bo moli moli. Ke men. Duro ku dòwers, wel, yama Ramon Arnhem, bisa meneer Arnhem, ruim op de boel den binnenstad. Mi ta, nos ta kòrda tempu, ta ken ta tin, no ta kòrda un hopi aña pasá nan a traha un ploeg, segun mi e hòmber ki ta na kabes. Flex team. Pero kua mi kai ta kòrda aki? Riley. No, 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 mas bieu. Esun e karson haltu semper. Ah, e Yerut? Yerut si ku mi ta ta na kabes e koi. Nan ta sali ku right sticks. Anto bo ta hala na bon of bo ta hala na kareda. Pero e kuenti samenscholing, wak, anos ta traha aki den, den Wilhelminastraat. Tur dia bo ta yega trabou, bo ta mira mes gruponan to. Anochi bo ta pasa e mes grupo, bo ta mira unda nan ta sinta, ken ta move, tin un gai ku lo skur medio adikto. Dos, tres, te cuatro bia pa siman ta bien así fastidioso ki bou, kibra lugar, menasa trahadornan. E tin ex guardia polis na werk. E ta kibra e guardia polis, tur benta, glas, tur cos di e guardia polis di FCA, esun di land. E ta biba den e guardia polis bieu bieu cu tabata banco den pasado. Wilhelmina staat cuarenta. Cuarenta. Ke men ora el a bin e ta kibra koki bou, polis a bisa no, no mishi cune paso. Yama nos cada bia. Cada bia. Nan ta bin. Pero bos ta mira ke guy ki ta echa baina, ruim me op no. Sa kichi ki den. Men traha un bon un bon rapport ki kone pa instancia move pone candela bo dje atras di instancianan. Nan ta sinti, of bia polis ta sinti ku Ministerio Publico no ta haci nada tok etcetera, anto nan ta laga e ko. Pero al kalke dia nan ta bin horta den boso auto. Anto yori bos tin e leuk mas. Keda molestia nan, molestia nan ku nan ta bai sali for binnenstad bai buska un otro kaminda paso nan ta sinti ku nan kaya ta hot. Anto esei por por poko dia pasá Spita ta papia, por ehèmpel ta un kos ku Álvaro Uribe hasi na Colombia, por kambia ful e kos. Mi ta kòrda na New York tambe nan a haña un major, Giuliani segun mi tempu ya. Ruim op Manhattan, bo no ta topa adikto, hende drumi riba kaya, shushi, nada. Netjes, netjes. Awor ki trobe nan laga New York bai, no? Manhattan bira na wèrk. Yama meneer Hato na Kòrsou. E menius of un dje ministernan ku tabata tei mi sa sta awoki den esun di di pek pisas pero un kos mi sa ku den dia no tin choler den stad den Punda no tin mi sa ki reglo nan yega ke cholernan of nan ta mustra nan e kinsena of ta kon pero den dia ora tin barko ku tur e koning no tin choler den stad di Punda. ni den otro banda. Ke men nan ta tur ta disparsé te ku ora e barkunan bai nan ta bin bèk. Ke men mi no sa ki deal nan tin ku nan, pero ta un idioma ku nan a komprondé si. Tu ku di hasi deal. Nan ta hasi deal. Wèl, idioma ei nan a komprondé. Mester papia un idioma ku nan ta komprondé. Komprondé? Anto eri pone un team, un flex team di KPA. Anto laga nan kana un tiki no. Bo bo ta na bo ehempel bo ta buska un chabelé asina aki di nort. Laga e kana ku su rice sticks bai abou na pia. So di me ora e kana un tiki e ta kansa i ora e bisa nan bai nan no bai e ta pusha nan no. Stot nan pa nan bai. Pasobra nos tin mi sa si bo sa pasa tras di La Linda bieu i nan no. Unda ta ta Music box. Music box. Elleboogstraat. Di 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 Benji Vasquez nan aki. Bo ta pasa nan, bo ta haña como dies hende sinta ei bou. Mas. Muchanan yong, muchanan ta. Anto, anto Mucha muhé den nan. Tempo ya. Ai no. Chòlnan ta skonde pa nan huma nan pipa. Nan Awor- su skina skur pa niun hende wak pa nan ta adikto. Awor ki ta den bo kara ta humé. Roman, nan ta humé ei. Anto niun hende no por hasi nada. Ora bo para auto den parking lot patras di Peña, nan ta bisa bo, nan un komi kuida bo auto pa bo. Ke men ku otro palabra, ke men si mi para mi auto einan, mi tin ku paga aru parking i mi tin ku paga chòla pa kuida mi auto. Ke men ku otro palabra, si mi no paga bo, mi auto lo lanta kibrá pasobra por ta bo mes ta kibr'é pasobra mi no a koperá pa na bo sinku heldo pa bo bay sasia bo set ku droga. I bo no ta buska manera di kambia bo bida tampoko. I si nan wak bo ta hende hòmber, por ta nan ta bai suave, pero nan koe bo delegá, wak ku ta hende muhé bo ta hende grandi, nan ta papia palabra di abuso ku nan, menasá nan, anto fòrsa e hendenan duna nan sèn. Ta te pidi nan topa un hende robes. Semper ta bisa bo ta bai bai menasá, menasá un hende robes, nan ta atendé ku bo. Pero loke ku e mensahe ta ku e video ku nos a post di di un realidat di amein ta un veiwagen kibrá akinan bou di ex Ministerio Públiko dilanti di e òf schuin tegenover di Renaissance ta pa mustra bo, ilustrá bo un realidat ku nos a biba kuné awe. Un realidat kaminda adiktonan, ambulante, ladronnan, hóbennan ku a kai den mal mal bisio, den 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 baho mundu. Ta frecuenta den centro di ciudad, kibra auto y ta parce cu ta nan ta gobierno. Ta nan ta ministro di husticia. Pasobra e ministro di husticia y polis ta mane nan sa di e problema, pero no ta solucione. Y nan di papia di dje. Pero mester solucione. Awor aki bo no por bisa ta pa culpa di Rocco Chong. Rocco Chong no ta ministro mas. Awor ta Arthur Dowers ta ministro. Nan a kibra un auto awe marduga, mi no por culpa Rocco Chong. Bo tin cu culpa e gobierno nan manda. Oh claro. Nos tin ku komprendé otro bon. Un ta, un ta Arthur Dowers e polis di playa, un ta e ta patruyá. Pero e tin ku bisa e mi e e alto komisario kiko ta su maneho. I hopi biaha gobièrnunan ta kambia, maneho ta kambia i nan ta bai hopi riba buska kriminalnan grandi ku ta bende container di di droga. Esaki ta Anto e molèster. anto e kleine straatverkoop, e molèster riba kaya, nan ta overlook e pasobra nan ta bai pa krimennan grandi, krimennan organisá. Hermano, e crimen organisa hopi biaha ta problema di otro pais, pasobra kinan tanto droga no se por consumi tampoco. Y e crimen organisa no molestia e pueblo. Esaki ta molestia e pueblo. Bo bay come na un restaurant, hiba bo señora, bo ki, bo yu, pap, sali pafó nan kibra bo auto. Esey ta, esey ta duel bo. Esun ka manda container di cocaina pa col, nan nan problema ruman, mi ke men mester gara nan tambe. Pero e hendenan ku ta drenta bo kas, kibra bo negoshi. Mi amigo Abelo portugues poko dia mi bai kumpra un pastechi ka dje den weekend pap kibra su negoshi pa horta poko florin ku dos plaka ei den. Entonces ta kuantu plaka bo ta bai haña Mi den? sa si nan e sa ta kende un di nan ta pia kibra. Si pero Kariba kruk. E lokual ku bo a horta no tin balor. E porta ku bo a kibra E daño, dak daño, kiko daño. e daño bo ta hinka e homber den un Kiko den un gasto ine enton kiko bo ta bai haña dos ora di marduga den un refreskeria? Poko juice nan ta bende alkohol. Ta poko juice bo ta haña, malta y mansa di pastechi bo sa kon ta haña sa. Pero pa bo mira e maldad, anto e koe tin biaha komo komersiante e e por e por bira asina hopi ke ta demotiva bo, bo ta gana di bende negoshi, stop di koop paso tur bo trabou duro en bano. Bo ta bai recherche, entrega keho, no nos tin nos tin man, nos ta hopi druk, nan ta bai buska ladronnan. Y, Aki un par di siman ta bolbe kibra su lugar. Y tambe, na my time tambe nan a kibra. Mes koku nan a kibra esun diabelo. Mes koku nan a kibra esun diabelo. Nan a bai kibra tambe na my time mi amigo Edgar, Joffrey. Nan na my time bani dem. Tambe nan a forsa pero no logra drinta. Pero ta kibra di horti Anto den. nan ta kibra di dilanti no. Gewoon. Ke men pero ya, mester graba nan tur, expone nan. Manera ku nos a hasi poko di expone tur e ladronnan aki. Pa asina pueblo sa ken nan ta. Pasobra nos bia pasa nos a tin, nos a pone riba binticuatro ora, hende nan a mir'é ora ku nan tabata bezig ta kibra kikoni. Un otro situashon ta tambe net ban di Zara bai ariba i nan bai di patras, outonan ta para malu, outonan ta para malu konstantemente. Bo ta mira ku aparentemente hendenan sea nan tin nan no nan no tin rijbewijs of nan no konosé regla, nan sa ku konstantemente. Pero nan sa ku no tin kontrol. Si nan sa ku bo para i nan takelwagen ta bin bai ku bo outo bo ta bo ta bo ta bo ta take P'esei chance. ami si ta kere den klem. Klaro. Ami si ta kere den klem. Ta dos tres klem bo ta pega e fiesta ke kaba mesora. Pasobra bo por para bo auto asina i nan hende por pasa. Hende mester por anda riba kaminda tresiendo nan bida den peliger. I nan no ta E parkeer kaminda plaats. ta bira smal pa otro auto ku mester pasa. Ke men ban respetá no, ban pakiko bo di ku para bo auto einan? Bo sa ku no mag. I asina abo ta para, otro ta bin para, turista tambe ta bin para, pasobra nan ta kere ta normal. I un di nan so. Otro banda di kaminda i nan tin ki bai pariba tambe nan ta para. Bo mainta mesmo mira outo nan ta para dan. Esaki ta djis hendenan ku ta manda kopa nos. Esaki nos ta nos mes aki. Pero todavia mainta ta ta. I tin bia polisnan ta but pero ya no tur ora polisnan ta aktivo pa but e hendenan aki. I tambe takelwagen mi ta kere mester ta mas aktivo huntu ku polis pa asina nan lanta e konan aki bai ku nan i ora ku nan bai ku nan Cobra e boet cu mester cobra tambe y e transporte. Manera mester ta. Um wegsleepregeling segun mi yama. Anto bo tin cu paga e transporte, e multa, e cada dia que keda, ke men e tin un costo. Y mi ta kere ora bo sintié, e ora bo ta bay stop. Pero e autonan aki di bia ta para asina cerca di e bocht cu casi bo no por lora drenta e kaya di Klipstraat bai direkshon Driftwood bai ariba bai pariba i nan. Esei ta un otro situashon mas. Pero no tin nan so, shornan. No tin nan so. Banda di Atco na Dakota. Ya pa algun tempo kaba tin un par di auto pará kanti kaminda. Ami ta bisa mil biaha, un garage ku tin auto na bòshi pará pafó ta e garage di mas malo ku tin. Pero aparentemente ni polis di bario, ni polis di straatdienst ta mira e autonan aki. Bo por imagina bo ku tin komo 20 auto pará pafó ariba e kaminda pa Sabana Blanco, sin number di auto. Ke men, nan ta pará ariba kaminda públiko sin motorrijtuigbelasting. Sin motorrijtuigbelasting. Ke men, ami ta puntra mi mes, si ami ta mir'é, si pueblo ta mir'é, si pueblo ta manda potret, si pueblo ta wak e autonan aki tur ta mal pará sin number, sin nada, e pregunta ta, polis ta siego? Of bosnan no kier, of bosnan no tin e poder, of bosnan nan ta zundra boso. Pero mi ke men, un tin un polis of un polis di bario ku por yega i nan para na e luga ei, bai paden, anto puntra nan ken ta doño i responsabel pa e garage aki of ken ta doño i responsabel pa e autonan aki. Anto e ora ei Mi ta kere. Ku no tin number ke men tin basta tempu nan. No, no, no ta para nan pa nan kuente nan, brother. Bo ta pasa nan nan. Ban e kaminda di dje ta. Ban di Wimco, ex Wimco, deposito di Wimco bin ariba, ei nan nan ta para. Bo ta bin ariba ei nan, bo ta mira tur e autonan aki. Nan tin number plat. Nan no ta kore, nan ta para ei nan. Nan ta wardando wak si un piesa por ta ta kai fi shelo pa nan drecha bek pa nan, ah, aparentemente. Awor Santa Claus yega. Un milager. Un milager sosode ku e auto. Shownan, esaki ta e, bo ta kere mi por hiba un auto na un mecanico asina aki? Imagennan ku bo ta mirando ku awor mi, mi men tin, bo tin, bo tin departamentonan di gobierno, bo tin diferente instancia ku por grijp in. Polis di bario, di playa, mi no sa ken e ta awor aki. Pero dan un buelta i nan atende ku nan, of mi por ta bo sa bai kaba, mi no sa. Wak e, wanneer e auto Nissan Sentra ku mi ta para i nan yerba kresiendo di dje. Para na rand di caminda, hende un por cana, pasobra autonan cu nunca mas por wordo drecha of nunca e mecanico magico cu tin ta traha nan no por cabi drecha, ta pone auto efo y asina ta keda yena, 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 como 20 auto para efo, pasobra e mecanico paden un sa unda su cara ta para en por drecha nan. Shownan, ora bo tuma un auto, si e persona no tin placa pa dreche y abo no tin pieza, bis'é, shownan bai ke bo auto, dia bo haya placa, tal pieza mester, nos ta drecha bo auto pa bo. Pero mientras tanto, bo ta causa molester den e area, mahos bista, tene kita na Aruba no sta no. Nos ta duna un un banana republiek no sta. Ta parse. Ba, aparentemente si, paso parse Fule camini, e dakotero yama mi bisa mi dilanti unda ta antes tabata meta keer, tambe tin un auto para lunas riba Jack. Para riba Jack y nada keda. Niun hende, polis ta pasa tur dia den e kaya, ta mir'é, e auto ta mira e polisnan y of nan tin miedo of nan nan tin autoridad Of nan ke perde tempo. Of nan ke mucho traha un proces verbal ta mucho druk, mucho tempo. Wak si AI por yuda bo skibi un proces verbal. Bai riba AI bo skibi proces verbal. Wak si ta brrrr trae pao. Paso you have one job to do. Polisnan a bira mucho social. Kòrda bo un tempo di nos tempo bo kore den verboden ku bais ta motibu pa nan baha bo bou pone bo flat tire. Flat, si, baha e tire. Flat tire, bo tin pa hal'é na pia, bai te na, ami mester bai na Esso Lagoon, pa mi bai yena mi tire bek. Bueno, ami ta pasa na Dichi pariba aki, na final di kaya. Ami mester bai na Esso Lagoon. Paso den kaya, osea tin temporada ku sor ta baha mas trempan ku otro. Anto un dje ruman, segun mi ta Mirto, un dje rumannan e ta e ku Leo van der Biezen. Nan dos ta kore den e Blue Bird. Van der Linden. Un dje rumannan van der Linden. Nan dos ta na migrashon, Leo van der Biezen i i i se sta segun mi ta Mirto, Mirto mes traha ku migrashon. Ta dos na Mirto ku Chamaco. Of ta Chamaco, un di nan dos, si, un di nan dos. Un, si ta Chamaco ta Mirto, un di nan dos ta traha na migrashon. Pero e ku Leo. Anto nan ofisina ta patras aki me, den Zuidstraat. Anto mi ta bin, mi ta bin ariba, un mesa bayendo, bayendo kas no, sali fu mucha lila, trapa mais bai ariba den kaya, tempo e kaya, tin nan ko, kaya bo para auto kanda kaminda anochi, bia fe na aki fe, fe di Sabana Basora, ta ta para un grupo di hende bani pa bou ya, tambe bo sa den den weekend ke kone den anochi, den kaya tin trep tempo ya. Pero ami ta bin ariba ku bisikleta, ruman, ta. Ainda ta kla no, pero solo no ta ei mas. Nan ta para mi. Baha taira, baha, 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 baha bo taira, baha bo taira. Tin bia bo ta gaña, shhh. No, bo bo gaña na. Mucha. Ma bai gaña Zevenveld, e ta mata mi. Bueno, bo ta bai pariba, ya bo yega te na dichi nan, bo sa, mi ta leu. Men den kaya nan ta pone baha taira, despues bai pariba, bai di dichi nan, den eskina einan kaminda e pump diesel ta awe, einan bo ta haya e aire. Anto einan mes bo ta yena bo taira, pa bo sigui bai ariba trankil, pasobra Leo van der Biezen ku Ruman van der Linden, sa nan chamakonan aki, anto Mirto, Mirto a para mi riba kaminda. Anto nan a baha e pone baha taira, pasobra konstantemente nan ta pa mi ta bai kas riba bisikleta. Sin lus. Sin lus. Pero ainda, ainda segun mi no ta dje skur ei. Pero tin temporada ku sor ta bai den mas trempan ku otro. Awoki bo bringa e kas mano. El a verjaar caba. No, pero mi ta trece dilanti pa boso corda con policia tabata acti tempo ya. Y bo no por core den verboden, No, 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 no. Tempo ya bo bay abou den verboden caya, polis ta lora bek, bay pariba. E core ta pasa mas. Entonces laga e ko bay. A laga e ko bay fe man, anto bo tin ku cuminsa na e konan chikito ni. Pasobra esey ta pone orde y disciplina. Bo sa ah no, esaki ta loco, chau riba bais, riba verboden. Bia mi ta kore ta wou hende ta pasa bais he hop den verboden bin polis ta bin hende ta kuminda nan no brother anto ami ta biba Juliana 25 e penultimo kas prome ku Juliana school ke men bai bai na mi bisiñanan mi tin ku bin abou den verboden ta motibu i tata polis tur bisiña ta polis wanneer bo sali prome kas nan ta kuminsa grita bo bai abou bai abou awe pa mi bai na Julianastraat diesnuebe diesshete. Kiko mi tin ku hasi? Koi full LG Smith Boulevard bai abou bole bin ariba. Mi tata sa mi si asina. Bo no ta kore den verboden. Mi si pero pa JP. No! Kla. Pero awor ki bo ta mira e koki ta bai feman. Pascal, mi ta hopi reclamo aki nan no. E situacion di Dakota no. Tur e hendenan ku ta biba den Dakota ta bisando aki nan. Nos ta kansa di e situacion na Dakota. Pero bani ex deposito di Wimco, nan ta para auto y tin ora nan ta para auto den caminda den garage. Ke nan ta para, mi mes a wak, nan ta para auto meimei caminda, nan ta combersa. Apart cu nan tin tur e rotzooi nan para einan. Den banda. Den banda, nan ta para auto meimei caminda, combersa, anto abo tin cu warda. Y nan ta fresco tambe. Nan ta fresco. Ke men no tin un autoridad cu por yega einan, un polis di bario, por yega einan atende ke situacion ei di tur e autonan aki cu nan numero ta paga. Si bo auto no ta sirbi, move nan dje nan. Stiwa nan den bo garage riba otro of bai hiba nan daltra. Nan ta bisa ki ta kumpra auto pa piesa. No, nan ta bisa tambe ku nan ta hür auto a number. Asei tambe nan ta bisa mi. Hür, hür auto riba a number. Manolo Besseling, polis di bario Santa Cruz. Bo in Versterk Playa, pasobra ki banda, hopi keo den Dakota, no tin polis di bario. Atencion Manolo Besseling. Bo ta kena den Santa Cruz, Den playa tin problema. Bin duna playa un manki nan nan den Dakota. Pasa un rato, papia ke meneo rato ki cruza dos palabra cu ne mira si bo por yuda nos Dakoteronan Ma haña. mas hende bisa mi, bo sa cuanto hende pasa na e koki? Mi ta un otro amigo di mi ta, Speed, e hendenan aki ta para combersa mei caminda y nan ta rabia si bo reclama nan. Ke men wrong and strong. Para kombersá meimei kaminda i bo bo bisa nan nada pasobra nan ta zunda tambe. Aparte tur e rotzoinan ku nan tin einan bai ariba. Ki men mi ta kere ta ora pa polis di bario. Mi amigo ku ta hende na playa aki, Budun Brown! Ma boy! Tira un bista einan no brother. E ta hefe di playa. Abo ta e homber wo. Mi ki men abo ku abo ke dakotero ba ba bai mi amigo Yerwu ta sali fo'i Dakota bai biba na Bubali, Washington, na Labalenga, na Washington, Bubali. Dakota bai fei man mi ruman. Tempo allá Pero Taraba. Yerwood di Dakota ta, su mama di Dakota. Sigur no, su mama di feliz memoria na Dakota. Su ruman na na biba di Dakota ainda. Pero Tony, awo ki apo tin ku mantene ordo den playa pasobra bo ta traha na playa. Mi amigo Budun Brown, tur bos tur. Mi amigo Dowers ku tambe ta dakotero, boso tambe t'ei, anto boso laga e kos aki bai firman asina aki, anto e e bi habitantenan, boso hendenan ta bisa kinan ku hendenan aki ta fresko tambe, nan ta para meimei kaminda kòmbersá i bo no bisa nan nada pasobra bo pita pasobra ta rabia tambe, aparte tur e ròtsoinan sin number pagá ku tin poni nan. O yerbu dal un rònt awe tarinan den bo outo sivil, anto laga nan tranke tráfiko, anto ora bo pita. Laga nan babia fresco cu bo. Pa bo baha, cu bo carson halto asina kinan. Pa bo cruza dos palabra cu nan. Dal bo idioma di Dakota, anto laga bo dom dal su idioma, su ingles San San Nicolas. Nicolas. Anto e ora bo ta sa cuanto tin. Si bo mester poco help, pasa cerca mi mama Maria ta yuda bo con bo ta dal idioma. e idioma di Dakota. Mi mama, Di Montana. Mi mama tin un idioma special na Montana, Dakota. Y nan nan ta papia cu a la mimin. A la mimin. A la mimin. Mimin ta dale cla y raspa, bo por comprende, bo ne? Y ta un bia ta papia, papia dos bia. Imposibel un bario stima di hende. Den Dakota tin ministro di husticia, tin hefe di polis. Parlamentarionan. Tin parlamentar. Marlon Snake, bo t'ey? Hallo, Snake! Hendrik! Tevreden, Saus, bo t'ey? Bo ta na bida, masha tempo mi ta tende di bo. Cantante hoki bo ta, paso bo ta traha pa Dakota. Dakota ta clama na mester ayudo. Tin ministro, tin parlamentario, tin presidente di parlamento di Dakota. Tony Yearwood polis di Dakota, yen polis di Dakota, Lakeland tur. Unda bo sta? Ban kuné. Pasa nan, ruim op. Kuminsá mustra ku tin outoridat i tin hustisia bèk. Pasobra awor ki ta parse ku. E bisiñanan ta claim ku hende aki ta parou di mei kaminda tambe kombersá i fresku tambe. I no ta un hende, mi tin anda kinan kuater, sinku whatsapp kaba di e mesun kos. I ta tur diferente hende. Ke men ya bo sa kuantu tin. A bira un or mas sinku minuut, algo otro ku Speed ku mi kombersá poko di kaba riba dje. Awe mainta mi a kombersá pa binti ocho minuut largo ku mi amiga Sharin Luidens. Pasobra Sharin bo tin ku yam'é i bo tin ku papia kuné na un forma speshal pasobra e no ta di Dakota, e ta di Archimedes Straat. Spinoza Straat. Spinoza Straat. Komo yama e bario otra bes? Pabou na playa. Sí, pero komo Ah, yama? Kompanashi. Kompanashi. Ah, ya banda si. Banda di Elsa Krozendijk. Ke men. Pariba Ivo na ei. Banda di Ivo. E Sharina hende bo tin ku papia nechi kuné speshal paso e tin un style úniko. Bo ta komprende? Anto Sharin su malu papia su bon el a haña un masha bon imagen ultimo añanan pa e forma kon el a kambia e servisio na senso ku 180 grado. Awendia ku hopi orguyo bo por bisa ku senso sivil, senso i registro sivil di Aruba ta un ehèmpel pa vários si no ta pa tur departamento di gobièrnu. El a modernis'é totalmente. Pero e servisio, rapides, bo ta yega, ta afsprak, si nan bisa bo dies or bo mester tei pa bo pa buska rijbewijs of sedula of pasport, bo ta yega dos minuut pa dies i dies or palo palo nan ta menshoná bo nòmber, bo ta bai, bo ta den dos tres minuut bo ta kla pa sali pa keda kla ku bo asuntu. Un tin un mihó servisio pa mi ku ta na senso. I ku ta ku hopi dolor den mi kurason e ultimo simannan mi ta mira riba Facebook, hende ta zundra mi, nan yama na mi WhatsApp ku na senso e kos ta tarda, bo no por entrega permiso, bo no por schrijf in bo permiso di Dimas. I mi mi ta mi a imaginá e problema, pero mi a kombersá basta largu ku Sharin i i bo sa Sharin no ta di atrobe e no ta di Dakota pero Kompanashi tambe tin su idioma. Anto e ta bisa bo, Tene aki pèta dos man mi tin. Un cup di ocho ons bo no por basha dieseis ons den dje. Patrick a komprendé mi? Sí, dushi, mi a komprendé bo. E di, Awèl, esei ta e problema. Ta 30 trahadó mi tin, anto nos ta prosesá na aña binti 22, ta ta un aña rèkòrt, binti 22 tot binti 23, si mi ta kiboká, ta un aña rèkòrt, nan a prosesá 3000, nan a schrijf in, inskribí 3000 siudadano ku ta stranhero ku a haña permiso pa biba i òf traha na Aruba i ku e ora bo inskribié e ta bai AZV, e ta haña su seguro. Esei ta e problema di mas grandi. E hende mester bai AZV. Awor nos amigo Dakotero Arthur Dowers a disidí di kambia e maneho na Dimas. Mi ta kere i mi ta sinti fo ku mayoria hende ta di akuerdo ku e kambio. Aki a era la bira muchu nan a hasi amnestia, nan duna ken ku ta ta haña. Rumannan, speed ku mi ta kombersá ku hopi komersiante, hotelero, e promé tema ta falta di trahadó. I problema pa permiso. Pasobra apart ku nan ta manda nan aden, nan ta ninga nan tambe. Nan ta ninga nan. Nan Dimas no tin fin kabesa ke. So Dimas ta depende di DPL. Despues cuatro luna DPL ta contesta, DPL negativo tambe. E coi ta un desaster. Ke men, mayoria hende ta di acuerdo. Pero mientras tanto e hende cu nan nenga su permiso no ta bay. E ta keda aki nan traha y e ta paga nada. E ta paga nada. Awo a haci un cambio na Dimas. I awoki mi tin hende ku ta bisa mi den un siman permiso sali. Segun mi Mark Benson mi haña un permiso masha lihe me. No, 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 nan ta, nan ta kontestá bo bai paga di bia. Pero hopi lihe. Antes nan ta kontestá bo mes. Awoki nan ta kontestá bo di paga i e permiso nan lihe. I wak e proseso kana. E ta kana, e no ta dura lunas mas. Desde ku Dowers a kambi'é na juli Pero, ultimo. segun mi ta prepara un team tambe. Tin un team, tin un team di diferente hende den dje. Awel, esei awe Sharin a bisa mi e di Patrick, ami tin 30 trahadó total den censo. Dimas a haña dieseis trahadó extra. Pa e procesá e Pa e procesá e koe. Pero aki m'a pidi, m'a roga, m'a pidi gobierno, mi no ta haña, mi no ta haña. Portret ta bieu si Patrick. Ablief? E portret ta bieu. Ando no pone portret bieu, e señor aki no hasi fout kuné. E ta bin ki den bringa ku nos tur. E tin su kuifie wor no? Awor ki tin chonchorogay no. Chonchorogay. Si, si, tin un kuifie. Pero tal bai ori. No, no, no hasi fout kuné. Zonder nos. Ta pabo e pa pompa. E ta un lastrapo e ta bai haña. Ke men e no tin trahadó. Anto el a splika mi na plaka chikitu. M'a kombersá kuné ora mi a sali for Secrets te ora mi a playa. Anto el a splika mi ku nan tin ku hasi un PL. E ta bo papia ku PL ku PL, manera ku mi ta komprondé, mi di mi amor, papia papiamentu ku mi, pasobra ami no ta den mundu di senso. Anto e di nos mester traha un persoonslijst. Anto Speed Andrade ta bin inskribí, anto mi tin ku yena su nòmber kompleto, no ku fout, Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade. P'esei awe tin yin hende na Aruba ku fam straño, ku e tempu su piano di Fout. Di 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 80 aña pasado. E tin ku e tin ku skibi nan nòmber korekto. Paso Unda bo a nase, ken ta bo tata, ken ta bo mama. Tempu ya loke nan skucha nan ta skibi. Juist. Pero el a bisa mi, Berte, bo ta kere ta wega? E hende ku ta bin di Haiti ta bin ku e papel skibi na man. Na franses. Anto e trahadó di senso kinan mester desifr'é. Mester bai pluis. Colombia, Venezuela, paisnan Latinoamerika, no ta tur biaha e koi ta bin He type ku e ta bin i Aruba ta hañ'é ku problema. Speed Andrade ta bin inskribí kuater yu. E yunan tur tin mesun edat, diferensia di kuater luna for e otro. E ámtenar mester bis'é, pero shon, kon bo por traha un yu den kuater luna? Ba pari sigui. No, pero un yu ta dura mínimo nuebe luna. Mane Alá dura djesun, pasobra el a el a bai den overtime. El a kere un tiki di mas, p'esei el a bin un tiki straño i diferente. Pero el a el a el a el a el a el a bai un tiki P'esei su bariga rèk un tiki. El a el a keda overtime den bariga di su mama. Pero normal, un muchanan normal ta keda nuebe luna nan ta nase. Awor esakinan ta bin, no, kuater luna. Kuater yu! Nan ta nan nan ta diferensiá kuater luna for e otro. Bo ta komprendé ku hopi bia den otro paisnan Ku ku binti dòler bou mesa tur permiso por sali manera bo ke. Anto ora nan yega kinan aki na Aruba e kos ta stoba, e ta pega. Anto mester pasa persona pa persona. I e no ta un trabou fásil. Ke men kiko nos a hasi awor pa pa pueblo komprendé paso ayer mi haña un amigo di mi zundra mi, ah kos ta ki un dos luna afsprak na senso i Señora ku ta traha na nan kas mester permiso, mester mester biaha. Si, esei ta un yamada ku ta haci constante bo dia naki. Dia naki nan mester biaha, permiso salida. Permiso sali, of no, e permiso sali pero nan por skrijf in. Ah, E no tin afsprak na censo. Ke men awor tur e rabiamento di Dimas awor a pasa pa censo. Anto m'a skucha Sharin, mi di pero Sharin awor kiko ta e solushon? Pasobra abo tin un imagen di ta make things happen. Ba ba kambia censo 180 grado, wèl awor ki Kiko bo ta hasi pa kambia atrobe? I e di komo tin un par di problema. Un di nan ta ku Speed Andrade ta pidi un permiso na Dimas, e permiso no a sali. Pero ya kaba Speed a blòkia un afsprak na Censo. Anto bo ta bo ta bo ta bo ta full the system, Speed. Pero apart di Speed, Speed a paga un tramitadó pa regla su papel p'e, e tramitadó tambe ta bai blòkia yen fecha na Censo. E consultantnan tur. Anto all of a sudden Censo su su agenda ta full yen blokia. Ora nan ripara bo ta bai yega na Speed Andrade dos, tres, kuater bia. Anto di handmatig nan tin ku yama Speed bis'é, Speed, nami bo ser bo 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 CV number, nami e number di bo permiso ku a sali. No, no, e permiso sali ainda. Awor pakiko bo ta blokia e fecha? Pasobra bo ta stroba un otro hende ku si tin ku haña afsprak ku tin su permiso. Ke men un di e promé kononan ta bezig ku Dimas pa regulá i pone senso ku Dimas traha huntu ku otro digitalmente, ku na momento ku Speed Andrade haña su permiso den su man ku Dimas reike uit ku tin un number, E ta sendo lus tambe anto nan. a base di e number e por traha un afsprak na senso pa evita ku Speed ta blòkia yen fecha na senso stroba otronan pa por haña. haña un chèns. E tin un negoshi nan tambe. Dus esei ta un di e promé kos nan ta hasiendo i e lokual ku ta esun di mas urgente, Minister President Mike Eman mester manda hende pa bai traha nan. Awor mi ta komprendé gobièrnu no tin hende ku kiko, tòrnu, ku bolbe. Ya, pero manda kiko ta tampoco no. No, pero tin hopi hende, segun mi mester chèk ku Omaira Lares, tur e hendenan den overtolligheidspool. Tin ainda? Ku ta ku ta sinta na kas kobra sin traha. Buska un manera, manda un team of of laga outsource un pida, pero Sharin mester help. E mester man. E mester man, pero man di hende ku tino si no. Man di hende dom verstaan. Hende ku tino ku i ku ta íntegro pa por kanalisá e proseso aki. Paso tur, paso wak fásil, tempo ya pa bo haña permiso bo tin ku bai Dimas, bo tin ku entregá papel di buena kondukta, bo tin ku bai bo pais buska e papel di buena kondukta, nan ta pidi bo apostiyá. Ku un seyo di notario, ku torno, ku bolbe, bo mester bin kinan check si e e papel ta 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 korekto, ke no ta ke no ta falsifiká. Nan ta pone un number òf un un QR code, mis yen di mar un nivel di kontrol di seguridat. Hopi di e kos awoki no ta van toepassing mas, pasobra bo no mester bai DPL, bo no mester saka un aviso den korant ku ta buska trahadó, bo ta yega bo ta hañ'é. A a hasi e parti di Dimas fleksibel, efisiente i fásil. Pero gobièrnu take care di Dimas, no take care di senso. Anto awor e bòdelnan a bira na senso. Ta bon pa suprayá si, pa hendenan no tuma un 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 imágen robes na senso. Tur produkto di senso ta drai 100%. Bo bai buska bo pasport, bo sédula, rijbewijs, papel di sinku florin, tur e koni. No tin problema. Bo ta hasi bo afspraak, bo ta haña mañan, otro mañan, normal. E úniko problema ta e inskripshon di estranheronan. Òf tambe bo ta haña hulandes slash rubiano ku por ta bai studia na Hulanda òf a bai studia afó, a skrijf uit di Aruba i awor mester skrijf in bèk. E kos bo por hasié digital, bo no mester bin senso. Bo por hasié riba e website online. Hende no sa of no kier of tin miedo, nan ke bin senso pa bin skrijf in di nobo siendo ta un hulandes. I esei si boso hasié online boso ta skapa senso poko trabou innesesario ku boso por hasié online. Bon pa e lokalnan of e hulandesnan sa esei. Pero latino, otro paisnan ku ku pa promé biaha ta na Aruba ku mester inskribí, ku ora bon senso ta e porta digital di gobièrnu di Aruba. Si bo skibi, en bes di skibi Patrick Ronald Paskel, bo skibi Patrick Roland Paskel, bo a kambia N ke L, bo skibi, manera nan ta bisa den den nos mundo, pero Sharin tambe ta usa e mesun un frase ei, garbage in is garbage out. Si bo yena e intoetsing, e intake bai robes, e inschrijving, bo skibi e robes pa semper e ta keda robes. As a matter of fact e ta bira un problema mas grandi paso ora bo bin despues pa corigi un fout cu di bo ta ingeschreven den den e e bestand di pais Aruba, segun mi koe mester bai te corte. Si ta hues ta dicidi, un rechter commissaris of bo mester bai officier van justitie. Ke men anto Sharin men no por korigí su mes. Ke men ta p'esei e e e trabou di inskripshon ta un trabou ku ta tuma su tempu i e ta un trabou ku ku bo tin ku hasié ku ku no no dos pero shen wowo pa bo no hasi fout. I i kada bia chèk, dòbel chèk, tripel chèk. No ta un kos ku bo por hasi na kantidat awo. Dos tres aña pasá ta ta e rèkòrt segun mi el a yega 3000. Normal e ta entre 2500 ku 3000, e aña el a el a surpasá 3000 inskripshon. Esei senso a prosesá den un aña. Awèl e último lunanan Dimas ta sakando permiso na dozèin pa dia, anto senso no por maneh'é. Ya kaba na mitad di aña ya nan a yega òf pasa mas ku 2000 permiso prosesá kaba. Mustrando ke aki ta bai ta un otro record. Pero si Dowers sigui ku su maneho di bai legalisa tur e hendenan ku ta na Aruba prome ku juli, ta papia di mas di 10,000 hende, mayoria di nan hopi di nan E place venezolano. no reknan ku un un no reknan ku un no pone un aña so. Pero si nos por maneha 3000 den un aña y si e aña aki ta bai bin mas di 10,000, bo ta komprende ku ta fasil pa pa anunsia un maneho, pero pa proses'é. Ke men Speed Andrade mañana ta bai un permiso di Dimas, pero ta bai dure dos te tres aña pa bo pa bo inscribi na censo. Pasobra censo ta yen. Ke men mes ku gobierno duna Dimas dieseis trahador extra pa yuda procesa permiso, Ta bon pa gobierno pensa manda un 20 extra tambe na censo. Si ta boso intencion di bay legalisa mas di 10,000 hende cu tin cu ta cana rond bibando na Aruba, trahando na Aruba, pero cu no tin un permiso y no ta inscribi. Ke men esey ta un realidad cu tin, nos ta pidi comunidad hopi pasenshi, paso hende ta rabia, ah censo, ta afspraak, Patrick trek un afspraak pa mi, ami no ta bay yama Sharin pidi afspraak pa niun hende paso. Lastra ku bo ta bay haña ami ke tum'é. Awe mi ta ku masha, masha ku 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 koutela bo tin papia kuné no. Splik'é pero el a tuma su su tempu pa splika mi e situashon. Atrobe e tur servisio na senso ta drai bon normal. Un produkto ta bou di preshon ku ta e produkto di inskribí permiso di stranheronan ku pa promé bia ta bin biba òf establesé na Aruba. Nan mester skibi tur kos di bo. E ta konta e ora tambe pa tur e otronan ku ta bin djafó tambe rubiano ku ta bin biba bèk. Ku ta bin biba. Pero nan por hasié online. Si nan kier nan por hasié online. Bo por avoid bai para di reinan, bo ta bai riba website, bo tin bo pasobra nan tin bo informashon kaba i nan ta helink por ehèmpel ku Hulanda. Ke men si bo a biba na Hulanda, mi yu a bai studia kuater aña, ora e bin bèk, nan ta helink, ah oké, Milian Paskel, el a skrijf uit, e skrijf in bèk. So ya nan tin su stamboom kaba, su su shirishiri ta den e sistema, gewoon uitgeschreven. Pero hende ku ta pa promé bia ta yega di otro paisnan bo ku nan mester bin ku nan papelnan e senso mester verifiká ku e papelnan ta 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 legal i no falso ku e informashon ta kuadra no ku bo tin kuater yu kada yu a nase kuater luna despues di otro bo tin ku mira bo sa bia edat ta bin robes i i no ta tur hende tin un senso sivil íntegro manera Aruba tin tin otro pais nan ta yena loke abo pidi nan binti dòler esaki Kambia mi nomber pa mi, no ta kambia, no worry. Tin 48 miyon hende, no worry. E un ei no ta bai gar'é, na Aruba si. Anto ora ora yega Aruba ta bira problema. Mañan mucha ta bai skol, su cédula ta bisa kiko, pasport ta bisa un otro nomber. A ta skoa ku problema, bo ta komprende ke mi e koni p'esei censo mester ta hopi accurate riba kon ta maneha ku informashon personal di hende, pero nan no tin man pa maneha 10,000. No, pero Wak, e kos ta ku kada dia nos haya mas hende bin biba tambe. Men, tempo aya nos amigo Roberto Pablo tabata handle, etcetera, etcetera. Pero awendia loke nan ta handle tempo aya a bira mas ku dobbel, triple ku kosa ku nan mester maneha. Men, ku tempo nan a modernisa, etcetera, i manera bo ta bisa tin nan ta bou preshon, nan ta bou di preshon na e momentonan aki pa un servisio ku ta esun di registra hende, habitantenan. di Aruba, ke men residentenan, residentenan nobo pa schrijf in, vooral esunnan di ku ta e permiso, na censo. Ke men esei ta e situashon. I esei ta e informashon ku Patrick a haya papiando 28 minuut ku Sharin awe. I oki. E na final e bisa bai ningun kaminda we? Topé? No, e no mag. E bisa el a kambia su bida, serio. Kaso ta keda. Ta dos siman pasando. Bon, dos siman el a kambia. El a kambia. Awo e problema ta kabinan. E problema ta kabinan. Paso ora nan keda kla seka Sharin Luidens na senso ku nan inskribié e ori estranhero ta bai rumba straat i e ta bai AZV p'e bai inskribí na AZV. Te ori Edwin Jacobs ta bai haña ku e dolor di kabes. Anto bo sa ku I ya la kuminsá haña kaba pasobra nan nan tampoko no ta kla. Mes ku bo no ta kla i nan na ke nan na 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 senso. Ke men bo tin ku keda kla na Dimas promé. Ora bo keda kla na Dimas, bo ta bira, bo ta keda, ora bo keda kla ku Katy Paskel. Bo ta bai seka Sharin. Prima mas bunito. E ora bo ta bai seka Sharin, ku ta e reina di, ku e bario otra be? Kompanashi. Kompanashi. Bo ta bai seka Sharin, pa bira su problema. Ora bo keda kla di ta e problema di Sharin, e ora bo ta bai Rumbastraat, AZV, e ora bo ta bira problema di Edwin Jacobs. Ke men bo tin pasa den tres diferente hende prome ku bo keda kla. I pa ora bo keda kla, bo permiso a kaduká. A kaduká. Ke men gobièrnu, bosnan tin ku sinta huntu ku ful e keten, ku ku Edwin, ku Katy, ku Sharin pa mira kon huntu por bin ku un sistema efisiente ku ta bon pa tur. I bo tin yen votadó ta buska trabou, ke men ta un bon chèns pa duna un kontrato chikito ei. So aunke danki ta rabia pasobra tin ku ben shen hende na e kontrato. Sin openbare sin Aanbesteding. So tempo di mep tin. Tempo di mep saka aviso Saka aviso kora. Aviso. Nos mester chauffeur, nos mester bodyguard, nos mester coordinador. Tur bo sa kora. Tur a sali. Bo sa ta kora pueblo? Bo sa kora. Ta kora tempo den parlamento, Raiza saka aviso. Raiza saka di berdad. Pero solamente ruman di parlamentario a trabou. Pero a saka aviso si. A saka aviso. Aviso ta aviso. Formalidad. Formalidad. Friends and family si, pero. A saka e aviso. E ora e gobierno ke bisa ku no, nos ke pasa den formalidat ei e Pero awor ki lo ta bon pa gobierno, Dowers, Mike Eman saka aviso di berdad paso e maneho nobo di estranheria, aunke hopi mayoria hende ku mi papia kuné ta di akuerdo, pero e ta tin biaha algo ta mas fácil pa papia ku pa hasi. Ke men den práktika e no ta logra. Den práktika Dimas a laba man pa un problema i nan Dimas a fix permiso permiso ta sali brup bula ta pega na censo pasobra censo no por no por hasi shortcut den konan legal pasobra censo ta mara na ley tambe i ora bo kaba na censo bo tin ku bai AZV bai skrefi atrobe ku tur hebben en houden ku Edwin Jacobs mester bai handle hori e uniko kaminda si mi a komprende Speed pasobra Edwin kita e ta sabi no. Edwin ke men wanta un rato aki, ami ta sigura tur hende, legal, ilegal, mi no ta worry. Plata en mano, en tierra. Ke men, Edwin a splika mi ku na SVB si un tin kuenti pa inscribi na censo no. Si bo tin un trahadó ilegal mes e no tin werkvergunning pero e ta kobrando, bo ta pag'é, bo ta obligá na schrijven in na SVB. SVB no ta puntra bo pa permiso, SVB ta puntra bo pa e sèn. Pa e plaki penshun. Anto esei si e twin ta tum'é ku dos man. E ta bin di links of e ta bin di rechts, e twin ta bisa paga loke debes. Ke men SVB si bo tin trahadó i si nan bai kontrolá nan haña trahadó na pidi trabou i e no ta inskribí na SVB, bo ta un kayente tambe. So nan tin yen opsporings ambtenaren awoki buitengewoon agent van politie ku por duna multa y segun mi e multa ta bay basta halto si nan garabo depende si ta prome bia of mas bia of ta un trahador of mas trahador pero segun mi tin par di hotel a haya multa basta bon dor di no no nan a pensa si speed no tin permiso mi no tin paga mi no tin inscribi na SVB. Nan ke meta multanan administrativo. No, Y pero ta ta pica. Si, e twin, e twin ta ori ori duna Pero boet. e tin un team di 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 boa, no? E tin un Si. team ku a pasa curso di buitengewoon Buitengewoon agent van politie. Pari mucho be bonito tambe. Nan ta bin. No, mi no sa, mi ta wai koni. Nan ta bin na jeans, nechi nechi, kabei blond, kimabo un multa administrativo. Lipstick riba lip. Tur na lipstick y abo ta tur namora, abo ta haña bo boet, anto di tur e bonitesa. Boca sera. Danki juffrouw, danki p'e boet. Danki p'e boet. Danki p'e boet. Bo laga nan ta nan ta na bon kayente ke men. Pero esei ta e situacion. Awor Pascal, un amiguis di mi di KPA, ya, a manda bisa mi ku Polis di bario ta bezig e kaso dje autonan den Sabana Blanco. Kabo awor awor ta para no solamente bani pa zuid di ex Wimco, bani pa nort tambe nan kusa stiba ku auto. Kimen nan ta koi full banda banda tur kaminda. Um, skucha bon, nan ta bisa mi, e amiguis ta bisa mi ki nan polis di, pasobra nan a skucha nos i nan a reakshoná. Polis di bario ta bezig e kaso di e autonan. No tin lugá si lanta e autonan aki. No unda pa pone nan. Kimen i ta buta e doño. Nan a spray kan i e tin un par di dia pa wak ku ki solushon e ta bin pa kita e outonan for dje nan. Ke men nan tin atenshon pa e situashon. Nan tin atenshon pa e situashon. Dus nan ta bezig. No tin lugar pa hiba e outonan. Esei ta e kos. Ke men esaki ta e otro banda. Esaki ta e banda pa bo ta lora asina aki bo ta rubi subi pa Tiastraat. Anto pero manera nan aktua. Nos ta app boso, pa asina boso sa ku nan a lanta e outonan aki òf nan a move e outonan for dje nan. Ke men nan a, mi ta splika boso i manera manera nan bai bèk, pasobra nan a duna e gai un par di dia, e mekánikonan aki di awa dushi, Ku tin mas outo pará pafó dañá ku tin outonan paden pa drecha. Esaki ta un bon garashi. E ta parse un Santana di outo. No, e ta un Santana. E ta intensive care. Ora bo bai nan, bo chèns ku outo muri. E ta pone mi kòrda garashi Tilo Henriquez ya na kore Takelwana pa polis pa ya. Na San Nicolas tin dos tin Takelwana. Pa playa tabata mi amigo Henny Leo i pariba tabata Tilo Henriquez. Ta dos kompania di Takelwana tin. Anto. E tempo ya ora bo outo muri nan ta bini na pèpèp. Sí, ahí te tipo de auto viejo bentainan. Pep, pep trae aeropuerto. Pa aeropuerto. De bocht. De bocht. Bocht peligroso, hè? No podendo cura airport. No, no, você guerra com meu amigo. Você guerra com meu amigo. No, but eso, ta hopi bas. No, no, auto slip, auto slip. Auto slip. Awa yo. Pero, anyway, pesar de situación, caminda cu, eh, pandi cu cora bon speed, tur cos tin dos bandi medalla. Well, ya bo sa. Jean-Marc ay de, Jean-Marc abo ta generacion nobo. Nos ta hablando di generacion bieu. Ta papia di Tilo Henriquez, Jean-Marc. Tempo ya, Tempo Hendy nas, Leo. bo nas Tempo ainda mucho. Ainda bo ta den wesi lomba. Si, si, ainda bo ta, oh. Ainda bo ta, mucho bo ta. E, e nan ta busca bo tambe, nan a puntra pa bo na Cuba weg, na Corsou, pa bo sa. Pa bo tin un bista. Pa bo tin, abo cu largo, bisa largo. Pero esey ta e situacion. E, Pascal, em, mi tin un gradici mi amigo Clifton Wong. Clifton Wong ayer haci aña kisa, no? Ayer haci aña? El a manda treat. El a manda treat, si. Clifton Wong a manda treat ayera. El a manda treat pa Patrick cu Speed, a la come tur cuminda. Imagina. Oh, te bisa. Pero mi amigo, danki pa e cuminda, pasobra el a baha bon. Wak, nos, nos a yega nan, e chines a bin papia cu nos na su idioma, Tuco paga, tuco paga. Mi di, wel, danki. Ken a paga? No, meneer a bay nan, el a bay, el a paga prome cu el a bay. Mi di, wel, ta kla anto no? E ta tin un banco cu ne. Clifton Wong ta cana cu un banco. Un banco hunto cu ne. Un ATM. Net un banco asina ki. ATM riba pia. Walking ATM. Y nos a treat ke men danki. Mi tata siña mi no tin nunca, no tin nada mas barata cu por nada. E unico cu no hay cu come ta Carlos Yedalán. No. Pero Carlos ta na la mano. E ta dimisionario. Ayer e ta cana rond la mapa kima pasobra e ke laga un par di marca riba su curpa cu e solo Dushi di Aruba. Ke men pa bo sa. E ta suso tampoco. Pero laga nos bay sigui pasobra tin un situacion na DTI rumannan cu nan tin dos dia of ta tres dia cu nan no ta dunando servicio. Nan no ta dunando servicio. Pasobra aparent Ora comida ki tin, no? Si. Ora dushi. Ora bon. Papiando di comida di Blossoms, lugar cu sa comida kinan. Pero loke mi kier a bisa ta, shownan ta cu em, DTI awor ta bisa mi cu ta keto bay pa motibo di cahera. Segun mi tin un problema serio. Atrobe DTI ta cera. Hende tin afspraak, nan ta yega, nan no por haci servicio pa keuring, pasobra segun mi por comprende nan no tin Cajera. Cajera ta malo y otro dosnan cu por valen no ke haci trabao di cajera. Ke men tin un set di hende malcria, mi ta bisa bo cu ta tur, pasobra tin hopi di nan ta duna un bon servicio, pero esun cu mester tey pa atende cu caha of sea nan no sa conta placa of nan no ta confia nan cu placa of nan ta asina onbeschoft cu nan no por atende cliente y automaticamente nan tin miedo di pone nan eynan pasobra ora cu bo yega eynan cu un bon beis pa keur bo auto Bo ta haya hende frustrá ta traha pa atendé ku bo i kobrá bo. Ke men awor aki no tin kahera, no tin servisio. Imaginá bo. Imaginá bo Pascal ku den sektor privá. No, bo. Bo negoshi Imaginá bo bai negoshi, bo ta bisa nego, e negoshi no tin kahera, ta sera e negoshi. Sera negoshi. Awor esaki nan por pasobra ta pueblo, nan ta traha òf no? Pueblo ta paga nan, gobièrnu, ámtenarnan ta no. Ke men no tin kahera, no tin servisio na DTI. Abo konta ke direktora. Mi ke men abo bon Na kabes. Bon por zorba pa un kahera pone nan bo tin dos dia sin duna servisio. Eikel bo mester bai kas kaba tambe. Paso. Stop. Mi kere dor e gobièrnu kita na mano bo bai kas. Bo bai kas pasobra e koki you had one job to do. Bo ke ta direktora. Awel bo mester mantene bo toko habrí. Awor bo toko no ta habrí pasobra bo no tin trahadó. Awel e ora di sera e toko, ata awor aviso, no por keur outo, no por kiko. Ata ayera beton mata kai riba hende, ta DTI mester bay ko, awor no tin trahadó. Pasobra pa kuminsá ni kahera nan tin, ora nan inspektor. Ke men, ta kaba ken DTI ta kaba bo dòwers. Sigur no, bo dòwers, pero Señora, kidao ku dòwers. Juffrouw Dorotal. Kidao ku dòwers, ta bin ke bril baha. Pero juffrouw Dorotal, mi ke men. Bo ke men bo bo haya un kahera pa pone nan, bo ta sera bo servisio dos dia largo, hende ku tin afsprak no por bin ku, ke men bo ta tuma bo dia liber pasobra bo tin afsprak ku DTI. Bo ta keda sin bai traha, bo tuma bo dia vakansi pa bo bai, òf mitad dia pa bo bai keur bo outo. Anto ora bo yega no tin servisio pasobra no tin kahera. Nan ta bis'é directamente, pero nos a check intern, nan a bisa nos no, pa motibo di cahera. Ke men diesun di augustus un ta tin servicio, awe tampoco ta tin servicio. Nos mester haci algo si, mi ke men e minister envolvi mester por tira un bista riba e situacion aki, anto poco pura, pasobra e no ta bon. Esey ta un. Tin un guy ku mi por apelá paske el a pèrdè su kas. Será den sèl el a pèrdè su kas. Bo wete? Ma wak e uitspraak aki. Ah, bo tin einan? Dat aki, Gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Bonaire. Ah, bo por lesa koe? Andy, por lesa? Sint Eustatius en Saba. E ta bisa ki nan vonnis in het kort geding van Eric Eladio Ras. Anto su abogado ta meester R. Lee. Anto el a bai un kaso kontra Fundashon Lotto pa Deporte. Ta insistí om. I su nan abogado den eerste aanleg ta abogado J. Stewart i den hoger beroep J. Stewart i daarna tambe José Dello Gomez i Brian Coffey. No, bo tin chance ruman. Bo no tin chance pasobra Dello Gomez ta donde pone el ojo pone la bala. Si e sinti ku e ta bai gana e kaso e no ta bai korte mes. I tambe kontra Canadian Banknote Aruba, CBNA. I nan abogado tambe ta J. Stewart. Anto nan a bai un kort geding, el a perdé. El a bai apelá di dia ku nan a kit'é for di trabou, ku el a pèrdè su ontbinding e koning, pasobra e ta e ta e ta bebe òf mi sa kiko e ta usa, anto ora ku e usa su konan e ta bira hulk. Anto ora e bira hulk e ta bai te na kas di e hefenan bai kousa, si ultimo, bai kousa problema i i un ta basta ku e no ni warda sentensia, kòrda bon, nan a detené na pidi trabou, si banka pasa aki i e ta wardando sentensia dje apelashon ariba e kaso i nèt awor ku e nan a detené e sentensia kai tambe. Anto, nan a deliver den su sèl. Nan a deliver handmatig cel, celblok 2, cel nummer 3. Asina ku ta bai. Anto yori e beslissing pa bo, si bo ta skuchando, bo soportá bo no a ñe, pero e beslissing het hof bevestigt het vonnis waarvan beroep. Ke men e, e, e vonnis in prome instansia, Korte Superior a bevestig'é, el a supray'é. Anto su tras ta bin, veroordeeld Ras in de kosten van het hoger beroep aan de zijde van Canadian Banknote en Lotto gezamenlijk gevallen en begroot op 207 gulden aan verschotten en 4000 gulden aan salaris voor de gemachtigde en de zijde van Canadian gevallen tot op de heden begroot op 1000 florin aan salaris van de gemachtigde en aan de zijde van Lotto gevallen en tot op heden een ander 1000 florin aan salaris. Ruman, aki ta. Mi hopi keda será, paso den pidi salida bo tin 6270 florin ka bo paga na korte. Verklaar de proceskosten veroordeling uitvoerbaar bij voorraad. Aki di recibo ta sali mesora wasora. Dit vonnis is gewezen door meester Lewin Terberg en Lot. Zij de tres geweest. Me hoor wat sin trabou na FFD tambe. I bo tin un debe di 6270 florin. Awor bo ta sin trabou, bo ta sa kite. Mi no sa si bo ta para bo trabou na FFD, pero. No, no. Mi ta mire. E ta mep, mi no ta kite, AFP no ta kite. Dor ke ta mep. Dor ke ta mep, AFP no ta kite. No tin miedo. Dor su kasá ta traha ku ku Joffrey. Joffrey e ora ei Gerlin ta kijk door de vinger p'e. Anto e kijk door de hand. Ah, pasobra loto ta bay bo Gerlin. No, amigo, Gerlin si ta si wega. Gerlin si, ami tabata no gamble riba dje. Gamble riba AFP mas fácil pasobra no ta moli moli. Ey, bay chupa traba, bay traha AFP un rato, den purá pasobra mep no t'ey. Pero ku Gerlin bo por si wega pasobra. Papi Andy no t'ey mas. I mean, aunke Papi Andy ta kere ke ta minister ke Dubai si, no? Betico Cruz wanna be. Tur dia e ta laga e barba crece. Glamour ta laga e barba bira blanco, anto Andy ta corta e barba laga e mane Betico. Cualke mucha cu no conoce Betico, ora cu ora cu topa Andy den Andy ta bisa nan wak e bus ta esey ta ami na Santa Cruz. Esun cu nan cuminsa horta tur e tevens, klinkersan. Imagina bo. Pero esey ta mas o menos cu e situacion di e Eric Ras cu Mi no sa si nan lag'é bai kaba. Ta kere, mi semper lag'é bai. Ta kere ku si, mi no sa, mi ta kere Tantu dia sera asi. No, mi no sa bro. E kola kiko la mi no sa Nan a dun'é chèns kaba, nan a papia kuné, di chèns papia kuné poko tempu e kaba. Mi se lo mai koki, bo sa ki kiko, el a koki e ta komportá su mes. Pero segun mi tin kona ke ta usa, anto bo sa ora Popeye ta bebe spinashi, e mai kona ta rebentá òf Hulk ora e bira kona. Tempo di mucha Popeye marino soy. Popoy. Popoy. Pop eye. Wanneer Otmar tin yam'é na Colombia or na Panama ora bay come galiña. Pop eye. Ey, bay pop eye. Otmar hasi aña hasi fiesta grandi Medellin invita nos. Ya, invita nos. Bay sconde te na Medellin bay hasi fiesta. Bay Medellin hasi fiesta grandi mitad Aruba bay Medellin pa celebra cu Otmar Oduber. E no a invita nos. Nos a tuma nota. Ora di bin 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 bringa ku nos pa enfoke si, bo Eh, bo ora sa bin nos number. secuestra e, e noticiero. Bo ta bisa nos bo bin papia dos minuut, bo ta bo ta secuestra un ora, e ora si bo sa e number di telefon. Pero ora di manda un un WhatsApp bisa bin topa mi na Medellin pa mane Andin Baker ta bisa nos bebe dos orange kora, e ora si I si bo ta sinti bo mes guilty, sintié. Sintié i yama nos wetario nos korigié. Pabien ainda. Pero shownan, no lubida Ku The Real Deal ta on dia 30 di augustus na Palo Marga. The Real Battle Edition, kare di auto, show y hopi kos mas, hasta mini dragster. Tambe ta bay tin main attractions. Atraccionnan grandi. Caminda autonan ta bin djafó. E ey ta kita hopi hopi ko ta bay tin na Palo Marga ta bay ta. 30 di augustus grandi chikito lo yena e tribunanan cu e ambiente completo pa e comunidad, bo acorda cabo? Pa e comunidad di Aruba. Bo ke sa mas di dje? A teki pa bo. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Duet Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta before di diesunor y cos ta ranca sali diesdos or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, crioyo outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman. Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver ver mi man, ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa caba di amenisa e cos, e loco, loco, loco drivernan pa locual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Ya bo sa, prepara bo I no lubida, bo erko di outo no ta traha bon? Awel, ta bo chèns pa bo trech'é. Bai kaminda ku bo outo ta yega mainta, ya tardi promé ku sinkor, bo ta bai bèk ku bo outo, anto bin ku bo jacket, pasobra e outo lo fria, bo mes sa, manera Noord Pool. Anto ta Roman Vrolijk Enterprises ta hasié pa bo. I mi no ta gaña bo. Bo no ta kere mi? Bai bo mes. Saki ta garage. Nan ta tuma kuater sinku outo, nan ta traha riba dje, nan tin nan pies, nan tin tur kos, i bo ta bai atardi ta yama bo, bai tres or, kuater or, bin buska bo outo, bo outo ta kla. Esei ta e servisio di drecha airco di nos amigo Roman Vrolijk Enterprises ku su Fast Quality Service. Number di telefon, reserva awe, pasobra nan tin tur piesa, compressor, condenser, evaporator, dryer, expansion valve, tur nan tin pa bo, hose, etc. Shete kuater un 28 31 741 2831 Esei ta e number di telefon pa bo reserva, traha un sita pa asina bo bai hiba bo kos, bo auto pa pone bo airco traha bek nechi nechi. I korda bon, Celtronics, variashon grandi di celular i tablet marka Samsung i iPhone, asesorio pa celular, Smart Google TV di 32, 43, 55 y 65 inch, Bluetooth speaker, frigidaire, freezer, full automatic y semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa muchanan, laptop ariba special pa back to school, marca HP, 429 florin. Probecha! Bai, nan tin servicio tecnico pa cambia screen, cambia bateria, drecha celular cu cualke problema. Pasa na Celtronics, den Caya Grandi ta situa. Si, unda antes tabata Wimco. Of, bo ta haye tambe na Sabaneta y tambe na Shaba bo ta haye. Celtronics, e luga di momento. Cumpra bo freezernan tambe, nan ta warda bo. Betambali, Barbecue Sunday, all you can eat, ribs, chicken, satay, pork belly, Asian dog sausages, roasted lamb leg, chicken leg, tur esaki nan tin pa bo. Reserva pa djadomingo awo bo come bay gol. 35 dollar, 12 or y merdia pa 3 or, bo por come non stop. Tur loke mi a bisa bo. Office Systems, djasabra awo, ta bo chens. Si, ta bo chens, 16 di augustus, di 10 or pa 2 or, Frankrijkstraat, back to school, nan ta warda bo ku e agenda y tur loke bo mester, bo termo, nan tin tas, nan tin tas ku tur kos den dje kaba kla, pa grab and go, tur esei nan tine pa bo na Office Systems, nan ta warda bo. Kòrda bon ku laboratorio familiar ta hasi tèstnan nesesario pa Dimas, bai seka nan, nan ta warda bo. Anto, si bo ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi, Aruba, atenshon! Hóbennan, atenshon! Bo ta deseá di kuminsá bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente? Empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credits ku finansiamentu te ku 200 mil. Nan ta na bo training, workshop, coaching gratis pa empresarionan. Credits ta yuda empresarionan ku toolsnan pa traha nan propio plan di negoshi i plan finansiero kompletamente gratis. No lubida, 699 00 30 e number di telefon. Tuma kontakto ku nan awe mes. Anto, kòrda riba e back to school, e airconan ku awe por kumpra Di Cool Squad 549 florin. 549 airconan York 549 Back to School Sale di nos amigunan di Cool Squad na San Nicolas. Wak pa bo no perde e chens aki. Anto tambe kora bon na Gloria tin peliculanan nobo, kora bon ku no tin pelicula nobo, e Naked Gun, F1 The Movie y tambe ta bay tin dia 30 y 31 di augustus pa busca bo ticket caba pa Andre Rieu Waltz the Night Away tur esey tin. Anto si abo ke baha peso, abo ke tonifica bo curpa, bo ke haci gym, bo mester un un entrenadora personalisa, personalisa. Pa hende muhé so si, pa hende muhé. Bo mester un entrenadora personalisá solamente pa hende muhé. Awel e ora ei bo por tuma kontakto ku 744 3383. Bo ta mira miembro di e gym, bo ta paga e instructor aki i e ta train bo personalisá. Ke men laga bo haya tur e, e, kon ta bisa, e. E six pack. E six pack, tur loke bo tanto bo a soña kuné. Bo pianan ta bira duro, bo brasa, asta bo e partisipá. Laga e persona aki train bo. 744 3383, anto bo ta bai sinti ku bèrdat tin Solamente hende kambio. muhé. Ender, tu no puede ir. Solamente hende Ender, bo no muhé. por bai, Alá tampoko por bai. Alá, Amen. keda bo leu. Ni Carlos Yedara tampoco. E Bon, Carlos por Yedara la, den ya, bespreek ya, geval. por ta, por ta. Pero ya bo sa, bo ke train personal e kone, nan ta handle pa bo nechi nechi. Tene Smart Systems ta buscando tecniconan, helper pa tecnico y tambe security. Bai saka nan na Piedra Plat pa mas informacion. Y tambe mi kier a bisa bo mesora, mi kier a corda bo tambe ariba nos amigo ta na Sabaneta wea no, na Sabaneta, mani Winter Garden. E hot dog, e hot dog house di nos amigo Alex Lambrines, Alex Lambrines. Yama nan, yam'é, yam'é, yam'é. Entre unda bo ta awe, unda bo ta awo. Shete kuater shete, 76 dieseis. Hot dog sabroso, den ora djatardi te ku ora di mardugá. 747 7616. Ariba e kaminda prinsipal di Playa pa San Nicolas, bo por yam'é i si bo tin un aktividat, un birthday party, un corporate event, sales promotion, konsierto, no ta problema pasobra e servisio di hot dog t'ei pa bo. I bo ke buska bo salud, no ta problema pasobra Turismo Medico Sura ta kla pa yuda bo. I bo por tuma kontakto ku nan pasobra nan tin mas ku 6000 spesialista den diferente siudat di Colombia i nan ta kla pa risibí bo i laga bo hasi tur e tèstnan nesesario. I si mester hasi sirugia, nan ta kla pa esei tambe. Plus 57, 315, 784 3973. Esei ta e number di telefon. Na botika di servisio bo ta haña bo Oxi Plus. Rèk bo bida bebiendo Oxi Plus tur dia. Tambe Dòkter Patrick van der Linden, si bo ke hasi un sirugia plástiko rekonstruktivo, Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo ku esei. P'esei, tuma kontakto kuné, traha un konsulta pa breast augmentation i tambe pa breast lift, tummy tuck, liposuction, 699 0499, 699 0499 ta e number di telefon. Terras Bar and Café ta warda bo na Sabaneta pega cu Ritz. Bin come algo sabroso den ora djatardi. Bin dal bo drinks, bin disfruta di e musica, karaoke, tur djaweps tambe. Nan ta warda riba bo. Aru Parken ta den pleno celebracion di dies aña. Ora bo hasi uso di Aru Parken, paga cu Paypal ta wey, bo tin chance di gana premio. Bo paga personal, bo haya bo ticket, bo ta meta bo ticket na nos oficina den e buzon y bo ta gana premio tambe. Tur esey den e celebracion grandi di Aruparken hunto cu e pueblo di Aruba. Tende, bo a cumpra bo a e sabornan nobo caba di Pringles? Well, bay check-e. Check-e bo sabornan nobo di Pringles ta on ariba mercado. Mescos mi kier recorda bo cu. Salud di nos curpa ta cuminsa na nos pianan y Footfit di Birkenstock a ricibi coleccion nobo. P'esey mi kier bo bo pasa y cla bo ta. Haci bo cumpra bo slof, bo sandalia y tambe pasa na backstage. Primito Pest Control, e raton matador, flit paden, flit pafo. Problema cu cacalaca, forminga, raton, djaca, no ta problema. No ta problema pasobra nan ta cla pa atende cu bo cu Primito Pest Control. Komehein, karpata, fruminga, kakalaka, djaka, nos ta handle pa bo. Tuma kontakto ku nos na 588 4000, pasa na nos kiosko na Dakota pariba di Najik òf Subway i nos mes ta zòrg pa bo haya tur loke bo mester pa bo drecha tur loke bo spuit bo mes i kaba ku tur e problemanan di insekto na bo kas. Old Fisherman, walk in! Yega serka nos! Yega serka nos! Yega serka nos na Old Fisherman i bin disfruta di e lunch, ya, di diesdos pa kuater, i no solamente e lunch di diesdos pa kuater, pero tambe bo por saborea e dinner di sinkor en adelante. Nos t'ei pa bo i nos ta warda ariba bo pa bo walk in, ba di Playa Linda nos ta keda Old Fisherman ku su kumindanan. Paskel, e tende. Freddy Rasta rabia. Why? Freddy Rasta ta boos boos boos. Why? E el a publica awe riba su pagina, el a skibi jammer. Ultimamente como Soca King mi a ricibi hopi pregunta pakico mi no a presenta na algun di evento cu tin di haber cu nos carnaval. Uno, traspaso di mando. Tur e monarcanan di carnaval binti 25 tabata presente, menos ami e Soca King. Promé edishon di Ban Kaya Bek. Mi tabata huntu ku famia para na banda i nos a wak e tram pasa ku tur e monarkanan di karnaval, ménos ami. Marco, bo a lubidá Freddy Rasta aki. Òf ta Elisette. Mi a wòrdu invitá pa bin dia di inskribí pa Calypso Contest i pa motibu di salud mi no por a presentá. Pero riba e dia grandi di Calypso Contest, Mes mi a ricibi un message diesdos ora di marduga nuebe di augustus pa wak si mi ta na Aruba y despues hende a puntra mi dicon ami mes no kier a bin canta e cantica cu ami a gana cune. Famia, kisas mi por ta fout y ami mester tabata na altura di eventonan aki di mi mes, pero mi ta keda puntra con bin tur otro monarca tabata na altura di esaki y ami no. Famia sorry, pero mi no a presenta na e eventonan aki simplemente paso Mi no a wordo invita. Disculpa mi di mi parti, bon vibes ta sigui Unity. Esaki ta Freddy Rasta. E ta e Soca King. Den fin di siman ta tin e Calypso Contest ei. E aña aki Calypso Contest ta bai na augustus Piet. Tin cos cu por den cielo. Y na Aruba, normal Calypso ta den tempo di carnaval, awor nan a move pa augustus. Anto nan a keda sin invita Freddy. Cu ta e Soca King. Cu su cancion tabata juist pa uni e pueblo bek, unity. Pero e union a caba asina cu carnaval a caba, Freddy. Awo nan di uit het oog, uit het hart. Nan nan sa caba for di nan invitation list. Ke mi man spera cu Edwina, what happened? Edwina, ba invita Claudy, si, esei si bo lubida. Pero ba kere si invita Freddy Rasta. Cu ta Soca King. Anto, ya. Ta p'esei Claudius ta kanta despues di nos ta nos mes. Nos ta kampion den kibra nos mes un hendenan. Pero mientras tanto, Pascal, nan di ku mi e meneer ta traha bek na FFD, nan lag'e bai te ke ta trahando kaba. Ke men mi amigo Trump, Alonso. Pero mi a bisa bo, avp no kita niun di mep for trabou, nan tin miedu. Si bo ta mep, bo tin trabou ku avp, sigura. Alonso abo directeur, ta ken directeur? Alonso directeur. Awel, Alonso te nan. E hòmber trahando ke tu bai. E hòmber bin bèk, nada ke bai, despues ke ta bai kousa desaster na Yukuri, kibra kurá, menasá hende trobe. El a bolbe pèrdè un kaso kinan kontra CBNA. Loro. I awor ki el den otro situashon, e ta será, e ta trahando na FFD. I e te ei, nada ke bai te ke ta trahando. Imaginá bo. Mientras tanto, resientemente tabata na Aruba e sekretario e sekretario general di no staatssecretaris di Hulanda e ta bin bishita Aruba y el a conversa cu prome ministro, el a conversa cu ministro Gerlin Croes, el a conversa cu ministro Geoffrey Wever cu ta ministro di finansa y y den e caso aki e mandatario hulandes aunke cu tin diferente na Aruba, na Aruba ora cu gobierno cambia tur cos ta para, na Hulanda gobierno a cay y tin eleccion na october y e cosnan ta sigui. normal, ke men ta kontinuashon tin i den e kaso aki nos ke menshoná ku e mandatario hulandes a bishita Aruba i a papia ku e máksimo mandatarionan rubiano entre otro riba temanan ku tin interes komun entre Hulanda i Aruba i segun mi seguridat di alimentashon ta un di e konan ku a bini riba mesa. Importante ta ku nos tabatin e bishita di Staatssecretaris Van Marum ku ta un Staatssecretaris nobo i pa nos el a duna dos oportunidat. E unu ta pa kontinuá e diálogo i e negosiashon ariba lokual nos ta yama e bestuurlijk overleg ariba e tema di e Rijkswet. Atrobe nos a hasi basta avanse ariba e tereno ei, diferente di e temanan ku ainda ta pendiente a wòrdu diskutí atrobe. Staatssecretaris ta hiba tambe ora ei Hulanda diferente pensamentonan di Aruba y nos ta spera cu den e siguiente dianan aki nos lo por yega na un texto final cu una bes cu bo yega na e texto e ta bay Rijksministerraad y na Aruba ta inicia tambe e proceso di Parlamento, Raad van Advies Ke ben tòg ta importante pa nos komunidat sinti ku poko poko riba un tereno asina importante ku tòg tin tòg basta divishon i basta tardansa. Na e momentonan aki nos ta hasiendo un progreso hopi grandi pa trese e trankilidat tambe i un akuerdo kaminda ku tantu Hulanda komo Aruba no tin ku hiba diskushon mas pero kosnan ta bon konsolidá. I den e mesun espíritu aki bo ta mira di e kambio di direkshon, e invershon ku ámbos pais ta hasiendo awor den un mihó relashon. Awe nos a firma un akuerdo kaminda ku mi tin ku bisa probablemente ta un di e proménan den historia kaminda un fondo spesífikamente pa Hulanda, esaki ta un MKB fonds, kaminda ku na momento ku un kompania mediano òf chikito ta bai hasi un fiansa pa na un banko i tin bes tin difikultat pa haña e finansiamentu. Den e kaso aki e MKB Fonds ta perkurá pa duna un garantia pa asina fasilitá e finansiamentu di e kompania chikitu òf mediano. Nos a logra awor, huntu den e diálogo aki ku Hulanda, tantu Staatssecretaris Van Marum huntu ku Minister Wever ku a duna un empuhe grandi tambe na e negosiashonnan aki pa nos a logra esaki. Nos tin awe un akuerdo kaminda e MKB Fonds, e Garantiefonds di Hulanda ta konta tambe pa empresanan na Aruba. Esei ke men kompanianan na Aruba ku tin ku hasi un fiansa na momento ku esaki ta rekerí un garantia por apliká tambe pa e garantia di e MKB Garantiefonds aki di Hulanda. Esaki ta un tema sumamente importante pa diversifikashon di nos ekonomia, pero e ta hopi importante tambe ku pa promé bes tin un doorbraak asina ku un fondo spesífikamente pa Hulanda ta wòrdu hasí aksesible tambe pa nos na Aruba. E ta duna tambe un dimenshon di profundisashon di relashonnan entre Aruba ku Hulanda ku ta habri porta tambe pa riba e otro temanan, por ehèmpel di investeringsfonds ku nos ta haña hopi importante pa Hulanda tambe mira su balor agregá. Tipo di desaroyonan aki ta habri portanan poko poko pa e pensamentu ku e invershonnan ta importante, invershonnan pa un isla, Small Island Developed State, ta hopi importante i aki bo ta mira ku nos ta kanando den direkshon. Awe tin un programa kompleto pa Staatssecretaris Van Marum den kual diferente kolega minister ta envolví. Minister Wever lo duna e dimenshon pa lokual ta trata nos agrikultura, lo hasi bishitanan na diferente entrepreneurnan ku ta hasiendo trabounan, manera ta bisa na holandes, baanbrekend ariba e tereno aki i na e mesun momento tambe Minister Gerlin Croes lo ta dunando tambe e input na señor Van Marum ariba e diferente temanan ku pa nos den enseñansa ta hopi importante. Minister Herdé tambe lo ta presente den un momento ku e akuerdo di SETAR pa e komuniká Aruba i otro partinan di Reino ku e teknologia di kabel sofistiká ku SETAR a liderá. Awe tambe na e Archivo Nashonal di Aruba nos lo tin un momento hopi importante kaminda ku Hulanda lo entregá na nos un suma konsiderabel, un beschikking di un kontribushon ku Hulanda lo duna na e restaurashon di. e tankinan di awa di Kibaima ku awor ta bai bira parti di nos Archivo Nashonal, kaminda ku tantu e tankinan aki ta bai wòrdu utilisá pa lokual ta e archivonan i na e mesun momento tin di algun di e tankinan aki, spesifikamente uno ku lo bira un área tambe hopi bunita kaminda ku lo eksponé e historia i archivo di Aruba. Diseñonan ta wòrdu desaroyá na e momentonan aki i tur esaki ta bai wòrdu kofinansiá dor di e fondo ku Hulanda a pone pa e reparashonnan pa lokual ta trata e époka di sklabitut. I e momento aki e staatssecretaris lo entregá na mi e beschikking na unda Hulanda ta hasi kompromiso pa hasi e finansiamentu entre otro di e proyekto aki. Esei pues ta Prome Ministro di Aruba, señor Mike Eman, despues di un reunion cu e Secretario di Estado di Hulanda y manera bo por scucha, el a laga poco placa atras. El a los poco placa. El a laga poco placa, nan a firm'é, nan a acord'é, pero poco poco, den nomber di, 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 di poco poco e, e, mi amigo Geoffrey Wever y Mike Eman ta cuminsa molia e man di, di staatssecretaris y nan spera cu nan logra e soño di Mike Eman. Cu ta e debe nacional pa e placa di un pot, anto e placa e inversion. Ta inversion na Aruba. Cos cu por den pasado caba y a logra. Bueno, ma wak bia aki cu e ta bay. Y a mira e cambionan tambe. Pero mientras tanto shownan un ta Freddy Rasta so ta rabia. Derde van Ommeren tambe ta rabia. Anto e ta rabia, Derde van Ommeren ta rabia pasobra, wak rato, pasobra ku Smaak tampoko. Smaak no a invitashon. Smaak no a invitashon, Edwina, bo sa lubida. Sigur bo sa invita Tecla di Sak. Laga. Pober Lubida Derde ku grafo. Derde existi. Derde van Ommeren ta rabia pasobra e no a haya invitashon pa bai e e e final anochi. Pero mi ta kere, mi ta kere. Músika, stek den músika sa dikon nan no evitá smak. Pasobra nan sa ku dèrne no lo bai. Pasobra dèrne ta e dia ei ta el a bai kapo. Ke men el a laga su karnaval un banda pa bai kapo. E ora ei nan di no, mi ta pèrdè nos tempu i gasta un karchi òf poko data pa manda invitashon pa dèrne. Nos ta preferá lag'é pasobra nos sa ku e ta bin tòg. Pero por a manda otro hende di smak. Nan no invitá smak. Esei ta e punto i esei ta splika e. E guera ku tin. I den kiko Zuleika ta? I Zuleika ta, mi sali defendé, Zuleika ta koordinador di prome ministro, el a skibi Bon tardi Freddy Rasta, kon ta? Den prome edishon di BBC Ban Bek Kaya, mi persona a aserká Smaak pa yuda ku Reina i Prins ku Pancho. Nos no a aserká ningun músiko pa e edishon ei. Loke si a pasa ta, a aserká bo manager i e momento ei no tabatin e budget pa e kanta. Tin hopi músiko mas ku ta deseá di forma parti di Ban Bek Kaya. Nos lo aserká tur i purba duna tur un chèns pa forma parti. No tabata ku ningun mal intenshon òf ku propósito hasí pa laga nos toka ken afó. Spera di por a splika korektamente i sigur di por konta ku Freddy su sosten den un di e edishonnan nos dilanti. Saludos. Ah, nechi. Zuleika Wever sa di splik'é kuantu Nechi, tin. nechi. Nechi, nechi, nechi. Hoy bon. Juffrouw di skol ta. Ke men e ora ei un tiki pasenshi. Ban bek kaya no a kaba. Tin mas. Ainda falta y nan tin pone bo den e ambiente tambe. Pero bayendo bek riba e bishita di e sekretario di estado di Hulanda, nos a kombersá ku ne mes tambe pa skucha kon e a haña e bishita i kiko por spera di dje, aunke ku ta pa un tempo kòrtiku, mi ta kere bo no sa, oktober tin elekshon na na Madre Patria Hulanda i e kopo bai tur direkshon. I na Hulanda tambe na Aruba. Snoeprijsje tambe haci no. Ablief? Snoeprijsje. Ja, wat wat wak je tambe. Wat wat tambe manifesteer. No, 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 no. E a mi haci un snoeprijsje ki bou. No, pero lo que te puedo explicar, de oktober die elección, na Hulanda tambe na Aruba no. Dat dura, ja pasa dura mas ku un aña, pero nan Ah, sinta. depende, Que men, nan por ta keda dimisionario, te ora ku ku bin un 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 gabinete nobo, un coalicion nobo. Na Hulanda mayoria bia ta coalicion. Sí, pero loke Geert Wilders a hasi ultimo e ta tin simpatia, pero Segun loke el a hasi awoki e simpatia Pero e ta mas grandi ke tu bai si. Bo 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 ke stabilidad pa bo pais. No, mi sa, pero e ta ke tu bai mas grandi, pero cayendo no, pero den tur e otronan e por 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 ainda bin un raketa ainda E tin ku politico. defende hustifica su mes. Sí, pero e tin un tendencia, esei mi ta purba splica ku loke nos ta papiando awe por ehempel di Dakota, si nos bai sigui goberna y maneha Ku tur kos ku un man sosial i un man di komplasé hende, nos no ta bai keda kla. Bo mira na Hulanda, bo tin un fenómeno di Geert Wilders. Bo ta mira na Salvador, bo tin Bukele. Bo tin. mas na Argentina, na otro paisnan tambe ta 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 sali for di rais lidernan tiki mas fuerte, Donald Trump na Merka, ku ta bin pisa i hasi kambionan drástiko. Ku tin biaha hende ta bisa, no, pero e ta hasi muchu kos, ta bai guera ku tur hende, pero manera Merka ta bisa bo, ami ta e pais mas riku di mundu i ami ta e pais konsumidó di mas grandi na mundu. Kon por ta posibel ku China ku India ta krese riba mi? Nan ta produsí nos konan, bende nos bèk i despues kumpra nos bònsnan, anto kasi bira doño di Merka. No por. Ke men si abo ke bende bo produkto aki na Merka, bo ta trah'é aki. Bo bai trah'é afó, bo ta paga belasting riba dje. Na kuminsamentu tur hende a bira loko, nan a rabia ku Donald Trump, nan a yam'é pa loko. Kiko a pasa awor? Pasobra Merka ta pèrdè di gana, no? Apple a anunsiá un invershon pa promé bia den historia multi-biyon, segun mi 690 biyon dòler den ekonomia di Merka pa produsí produktonan di Apple na Merka. Louis Vuitton, ku ta konosí pa hasi su kosnan na Fransia, a bin traha e di dos kos mas grandi di Louis Vuitton ta bai Merka. I asina kompanianan di outo, tur kompania merikano kuminsá invertí. Kiko bo ta proba splika? Ku un dado momento bo tin ku tuma e kosnan duru bèk, pasobra nos a permití tur kos, ah no, Speed ta bon, laga Speed tambe a gana un poko negoshi. Pèt ta bai atras, pero Speed ta haña negoshi. I asina Merka ku tempu laga tur pais gosa di dje, anto e mesun ta gosa. I kita pisa bo ta haña awor e merikanonan tin bia redneck asina ta bisa, no, merikano, Merka ta pa merikano. I si bo no gusta, holas tambe. No, poko lat si. Pero bo ta Pero bo mester di otro i na patata bañ'é, tambe. i bañ'é na Hulanda, fe tempu di Pero e sakamento di hende di fo pa tur hende pa loko, e ta e ta afektá e ta afektá ekonomia di Merka, no? Meskos ku Aruba. Meskos ku Aruba. Meskos ku Aruba. Pero esei no ta bai pone ku bo ta bai permití ilegalidat. El a bisa bo mi no tin problema ku ku mi no ta bai saka bo si bo tin permiso. Ah, pero Pero bo tin ku pidi bo permiso si. Pero esun green card nan saka, Paskel. Pasobra nan no tin permiso. Kiko nan a hasi? Nan a permití hopi biaha venezolano bin pidi pa asilo, anto bo mag keda bo mag traha, pero bo no tin permiso. Pero bo ta traha, bo ta move rond, bo tin, bo no tin permiso pero bo a pidi asilo. Anto asini bo e tabata manera un verkap verblijf y el a bisa no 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 no, bai pidi permiso, paga impuesto, anteori bo ta bo ta drenta den e kop. Pero awor tur nan a gusta pasobra nan ta paga belasting, nan ta paga nada, nan traha ilegal zwart, paga mi cash. Pero a permitié bira grandi den den ciudadnan manera New York, Miami, etcetera. Segun mi na na Doral na Miami bira mesco calle ocho ta cubano, Doral ta na spaña ta venezolano so tin. Y awor ke lo impone ordo, claro, ki ora bo tuma decision asina aki ta cuminsa cu cu poco oposicion, poco hende ta rabia, pero awor bo ta mira ki ta pasando cu economia di Merca, ta bezig ta bolter. Y den otro paisnan tambe caminda bo tin cu tuma decisionnan fuerte. Hulanda ta para na un skina asina, Geert Wilders segun mi ta un tiki extreme, pero atrobe cayendo den su pronostico. Ahora bon, den eleccion, na october eleccion ta, tin bia pronostico bay fout tambe, pero den e pronosticonan e ta bahando, pero ketu bay by far e partido mas grandi di Hulanda. Y esey mester por splica bo cu tin bia nos pleit ku e politico di Aruba ku nos mester ta mas pegá ku Hulanda paso e pueblo di hulandesnan mes ta bogando pa laga kok keda Hulanda i mi tin miedo di biaha ta mira Aruba, Kòrsou, Sint Maarten manera un last. Anto e ora mi ta bay e ora ta pone bo rabia paso Hulanda ta kampion pa yuda Italia, yuda kua pais den problema, Ukraina, manda plaka pa yuda Pa nan, guera, pa hulp, guera, imagina bo. ma koe plaka pa gasta pa guera pa mata hende. Pero kinan bo ta cobra nos de las un cent cu interes, ma ni cu ta ladron nos ta. Nos ta parti di Hulanda. Nos ta parti di Reino, bo tin cu trata nos igual. Pero en bes cu mi ta haña cu e politiconan ta gasta cent bay parlatino ki coni, ami lo trece e 150 parlamentarionan aki di Hulanda tiki tiki, vooral esunnan cu ta miembro di comision di Koninkrijksrelaties, trece nan Aruba. Laga nan conoce kinan. Laga nan mira kon nos ta biba. E kosi a a funshoná na Boneiru. Nan a bai Boneiru, wak kon Boneiru a bòlter awor. Paso nan ta komprondé, riba papel, riba papel no tin koló. Ora bo ta papia ku un hende bo ta bira, ey bra, bo sa tantu ku nos ta yuda pero e plaka no ta yega na Boneiru. Sinti e kalor di e hende. Sinti e hende, e taksista, e piskadó bisa bo tende meneer e kokinan ta duru. Anterior nan ta bay comprende. Awoki nan ta sinta kilometers ver den Tweede Kamer tuma un decision pa Aruba caminda 8000 nunca kilometer nan a leu. bin Aruba. Anto p'esey e tipo di bishitanan aki mi ta importante y asina VNO tambe mustra nan e cultura nos ta diferente nos tin cu sigui e reglanan di Hulanda claro pero nos ta un tiki diferente nos tin nos ta dilanti Latinoamerica akinan den Caribe. i nos tin otro kulturanan. Anto hunto nos mester yega na otro. Pero laga nos skucha e sekretario di estado aki paso el a bin ku poko sèn i segun mi Archivo Nashonal a haña un un bon steun aki den e proseso. Ik ben ontzettend blij dat we nu met elkaar nog weer een impuls kunnen geven om nog meer ondernemers te kunnen helpen. Want ja, ondernemerschap, dat is wel de backbone van de economie in, eh, in, in Aruba, maar ook in Nederland. Heel goed. Nou, hartelijk dank. Uh, hartelijk dank ook. Um, voor Aruba is dit heel belangrijk. Dit is um, een samenwerking, overeenkomst waarbij uh, garantiefonds die bestaat uh, in Nederland uh, voor leningen voor midden- en kleine bedrijven. Um, jullie weten dat heel vaak uh, midden- en kleine bedrijven hun verzoek uh, voor financiering van uh, projecten, het zij een nieuw project of de uitbreiding van een project, vaak strandt op um, dat de banken misschien bepaalde risico's niet willen lopen, vooral als het een nieuwe venture is of um, ook binnen onze kleine gemeenschap uh, speelt ook heel vaak uh, dat uh, nieuwe ondernemingen vaak toch het probleem hebben dat er nog geen proven ondernemerschap is. Dus dat, dat, dat creëert toch een uitdaging om financiering te krijgen. Maar als je een garantie hebt, um, is dat altijd wat gemakkelijker voor midden- bedrijven. En um, met de toegang uh, tot het waarborgen door uh, de garantiefonds in Nederland voor midden- bedrijven op Aruba, um, is uh, hierdoor ook een, een belangrijke belemmering weggenomen. En dit is voor ons in de diversificatie van de economie en alle efforts die onze minister van Economische Zaken daartoe maakt, is dit een, een enorme ja, steun in de rug. Dit is voor ons een heel belangrijk moment. Wij zijn erg blij met uh, dit, dit, instrument. Zoals de premier aangaf en u ook aangaf, dit is een, uh, een steun en een tool om ons bedrijfsleven verder op gang te brengen. Om diversificatie van de economie te stimuleren. En dit was een, een echt een noodzaak. En uh, ik denk dat dit echt hele mooie bedrijven voor de Arubaanse economie teweeg zal brengen. Dus we zijn Nederland erg dankbaar voor deze samenwerking. Dank u. Gedaan. Al fijn. Dank je. Dank je. Esei pues ta e sekretario di Estado di Hulanda di bishita na Aruba. Awor mi ta bisa bo di e situashon di um, elekshon i, i nan bo por mira riba pantaya na e momento aki prome ku nos bai bo ta mira pues e, e enkuestanan i bo ta mira manera mi a bisa bo PVV ta keda um, na prome luga aunke ta kabes kabes aki ta wak tin diferente enkuesta no. Na aña 2023 ta tin elekshon nan ta tin 37 asiento i tiki tiki 31 di mei 2025 nan a hasi un enkuesta, nan tin 31 asiento. I 26 di juli, 26 di, um, no, 31 di mei nan tin 31 asiento. 26 di juli nan a baha na 29 asiento, 9 di augustus nan ta na 28 asiento. Kòrda bon, enkuesta. Nan ta bisa ku den realidat Ku elekshon nan ta mira ku nan ta bahando ku meno ku nuebe asiento menos. Um, pero nan ta kabes kabes awoki ku GroenLinks, Partij van de Arbeid tambe ku 28 asiento. Nan a subi, nan ta 27, ta 30, la kai, la bolbe subi. Nan, nan, nan ta pronostica ku e ta bai krese ku 3 asiento. I bo tin CDA, ku ta un partido um, pegá ku avp of, of, of ku avp ta traha serka kuné. Um, den elekshon nan tabatin 5 asiento i awoki nan ta na 24 asiento. Ke men ta papiando di un kresementu di 19 asiento. Ke men esun partido ku mas ta kresiendo ta CDA. VVD nan ta na 16 asiento awor aki, pero ta un kaida di 8 asiento. VVD ta kayendo. D66 tin 11 asiento, tambe ta un kresementu di 2 asiento. I asina ta keda bai den varios partido, um, tin ku ta na sero, ke men na, na Hulanda tur kos ta posibel. Hasta den Partij van de Dieren, pa bestia. Um, tin partij tambe ChristenUnie, de NSC. 50 plus, tur ta na 0, 0, 0. Ke men pa awoki, si tin elekshon awe na Hulanda, nan ta pronostika PVV ku 28 asiento, nan ta pronostika GroenLinks, Partij van de Arbeid ku 28, CDA ku 24, VVD 16, D66 11, SP 8, Ja 21 7 asiento, BBB 6 asiento, Partij van de Dieren 4 asiento i asina ta keda bai. Pero atrobe esaki ta riba Peil.nl, dus encuesta, con aki por cambia, nan ta varia, pero na Hulanda normalmente encuesta nan ta basta accurate, dus ban mira kico tin pasa. Finalmente, señora Gerlin Cruz, vice minister president di nos pais, pero tambe ministro encarga cu asuntonan di Reino, tambe topa cu e secretario general di Hulanda durante su bishita aki na Oranjestad, Aruba. Nos a caba di finalisa un kennismaking awe mainta cu Staatssecretaris di Hulanda pa locual cu ta Koninkrijksrelaties. Un bunita momento unda cu nos a intercambia no solamente ser conoci cu otro pero tambe intercambia pensamento y alabes tambe nos a combersa ariba topiconan cu ta sumamente importante den momento aki cu ta canando pa locual cu ta nos relacion cu Hulanda. Rijkswet Financieel Toezicht ta un di esakinan. Pero alabes tambe riba tur otro tópiko ku na e momento aki nos tin kolaborashon, nos a kombersá i laga mi pone asina hopi positivo, hopi kontento tambe pa ku e trabounan ku ta wòrdu ehekutá di parti di nos banda komo Team Aruba pero den kolaborashon ku e teamnan di Hulanda i pronto nos lo duna mas informashon ariba e siguiente stapnan i desaroyonan pa ku e proseso aki na Parlamento di Aruba pero tambe na komunidat. Un bes mas. Nos ta sumamente contento cu awe mainta y alabes tambe nos kier alabes informa comunidad cu tin desaroyo hopi positivo na caminda pa pais Aruba. Esey pues ta e caso aki señora Gerlin Cruz cu ta e ministro encarga cu relacionnan den Reino lo bisa na final cu tin bon noticia na caminda, awel laga nos spera cu e bon noticianan aki yega Pronto! Tin dos or mas dieseis minuut. Esei ta ora eksakto. Akinan den studio nos a yega na parti final di nos informenan pa awe djaranson dia diestres di augustus di aña binti bintisinku. Ya we, bo mes sa, we ta djaranson di di tur kurason. Sunchi dushi bo bosnan. I un mas pasobra djaluna bo no a haya. Asina ta, ya bo sa. Dos sunchi dushi pa boso yen di energia. Pa asina boso kibra e siman. Asina mes. Asina mes. Aruba danki. Te mañan si Dios ke. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Duet Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta before di diesunor y cos ta ranca sali diesdos or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, Criollo Outlaw Bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman. Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver ver mi man ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa caba di amenisa e cos, e loco, loco, loco drivernan pa locual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training y coaching. Bo compania ta start cu Qredits. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin strès, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay.away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aruparking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aruparking. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.